የ2014-15 የኢንተራንስ ጥያቄዎችን ነው የምናየው። Civics and Ethical Education ነው። What is the justification for the necessity of limiting human and democratic rights? የሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብቶችን ስለመገደብ የሚሰጠው justification ወይንም ማሳመኛ ምንድነው? ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብቶችን የሰዎችን ስለመገደብ እና A cases which are beyond our capacity to control where limiting appears inevitable. ሊሚት ማድረግ መገደቡ የማይታው አይነት ሲሆን ወይንም ከአቅም በላይ የሆነ ችግር በሚያጋጥምበት ጊዜ የአንድን ሰው ሰብአዊ ወይንም ዲሞክራሲያዊ መብቱን ለመገደብ እንገደዳለን። ይሄ ነው የሚሆነው። ለምሳሌ አንድ ሰው ፍሪደም ኦፍ ስፒች አለው፣ የመናገር መብት የተሰጠው ሰብአዊ መብት ነው፣ በተፈጥሮ የተሰጠው መብት ነው። ነገር ግን ያ የፍሪደም ኦፍ ስፒች የሚጎዳ ከሆነ ሌሎችን ኢንሳልት የሚያደርግ አይነት ከሆነ ምን ይደረጋል? የዛ ሰው ነፃነት ይገደባል። ማውራት አለብህ፣ መናገር ያለብህ፣ ሐሳብን መግለጽ ያለብህ በዚህ አይነት መንገድ ነው ተብሎ ሊሚት ይደረጋልና እንደዚህ አይነት ነገሮች ኢኒቪቴብል የሆኑ የማይተው አይነት ነገሮች ሲያጋጥሙ ሊሚት ይደረጋል። የሰው ሂውማን ኤንድ ዲሞክራቲክ ራይት እሱ ነው ሊሰጥ የሚችለው ጀስቲፊኬሽን። ቢላይ because states want to exercise their maximum authority ስቴቶች ማክሲመም አውቶሪቲያቸው ወይንም ከመጠን በላይ የሆነ ስልጣን ያላግባብ ስልጣን ለመጠቀም እንዲያስችላቸው ነው ምን ገድበው ሂውማን ኤንድ ዲሞክራቲክ ራይት አይሆንም። ይሄ ምክንያት አይሆንም፣ ሲጀመር መጠቀም የለባቸውም እንደዛ። because of international impositions from strong nations ጠንካራ ሀገራት ስላሉ ነው ወይንም ስለገደቡ ነው። ይሄ ምክንያት ሊሆን አይችልም ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብት ለመገደብ። because of interests of groups to maximize their personal greed የራሳቸውን ስግብግብነት ለመሙላት አንዳንድ ሰዎች የሌሎችን መብት ስለተጋፉ ነው። ይሄም ማሳመኛ ሊሆን አይችልም። ማሳመኛ የሚሆነው ትክክለኛው ግዴታ በሚሆንበት ጊዜ የሚለው ነው። which one of the following is among commonalities between the empire builders of modern Ethiopia before 1974? ከ1974 በፊት የኢትዮጵያን ግዛት ኢምፓየር ቢልደርስ አሉ። እነሱን ተመሳሳይ የሚያደርጋቸው ምንድነው? ይሄ ከ10ኛ ክፍል ዩኒት 1 የወጣ ጥያቄ ነው። ኢምፓየር ቢልደሮቹ እነማን ናቸው? ከ1974 በፊት ያሉት ከዛ ጋር የሚገናኙት እነ አጼ ቴዎድሮስ ናቸው። እና እነዚህን ኮማን የሚያደርጋቸው ምንድነው? the three empire builders of the 19th century ምንድነው ያደረጉ? played significant role to bring back and reunite some of the ancient parts, consolidate and expand Ethiopia to its present form. አላማቸው ምን ነበር? የነበረውን ኢትዮጵያን ወደ ቀደመችው አንድነት መመለስ፣ የተበታተነችውን ኢትዮጵያ አንድ ማድረግ፣ ሪዩናይት ማድረግ ነው፣ አንድ ማድረግ ነው። የድሮ ፓርቶቿን ማለት ነው። እንደገና ግዛቱን ኤክስፓንድ ማድረግ፣ ማስፋፋት ነው። ኢትዮጵያ አሁን ያለችበትን ፎርም እንድትይዝ ያደረጉ ናቸው። እነዚህ ኢምፔረሮች ቴዎድሮስ ዘሰከንድ አለ፣ ዮሐንስ ዘፎርዝ እና ሚኒሊክ ዘሰከንድ አሉ። እነዚህ ሶስቱ በተለይ ከ1974 በፊት የነበሩ ናቸው። ስለዚህ እነዚህን አንድ የሚያደርጋቸው they were parochial partisans of certain groups and failed to develop national unity and territorial integrity. ናሽናል ዩኒቲን አንድ ለማድረግ ኢትዮጵያን አንድ ለማድረግ ያልተሳካላቸው ናቸው እና የድንበር አንድነትን ለማስጠበቅ ያልቻሉ ናቸው ይላል። አይደለም። most of them played a significant role to bring back and reunite some of the ancient parts, consolidate and expand Ethiopia to its present form. ራሱን አሁን ያነበብነው ራሱን ኢትዮጵያን ለማስፋት የድሮውን ኢትዮጵያ አንድ ለማድረግ ኢትዮጵያ አሁን ያለችውን ፎርም እንድትይዝ ነው የጣሩት። they lack sense of patriotism and were derived by their personal egoistic interest that was against the national interest. የሀገር ወዳድ ስሜትን ያጡ ናቸው፣ የላቸውም እና የራሳቸውን ፍላጎት ለማርካት ለማሟላት
ከሀገር ፍላጎት ይልቅ የራሳቸው የሚያስቀድሙ ናቸው አይደለም። they were modernists and they focus on traditional values to protect the country from science and technology ሀገሪቷን ከሳይንስ እና ከቴክኖሎጂ ለመጠበቅ የሚጥሩ ናቸው። ሳይንስ እና ቴክኖሎጂ ወደ ኢትዮጵያ እንዳይገባ ይሄም ፎልስ ነው። ቢ ነው ትሩ። which one is wrong about the different types of laws እንግዲህ እዚህ ምርጫ ላይ ስለ ላዎች ነው። ስታቱት ላው፣ ኮማንድ ላው፣ ዲቫይን ላው፣ ኢንተርናሽናል ላው። ይሄ ከስንተኛ ክፍል ነው? አሁንም ከ10ኛ ክፍል የወጣ ነው። ምንድነው የሚለው? ዲቫይን ላው አለ። ዲቫይን ላው ምንድነው? ያንዳንዱን ማወቅ አለብን። ዲቫይን ላው such law is considered to be the outcome of divine power. ዲቫይን ማለት መለኮታዊ ማለት ነው። ከመለኮታዊ የተሰጠ ስልጣን እንደሆነ ነው የሚነግረው። The belief considers that everything else in this world and in the universe is created by a supernatural force. በዚህ ዓለም ላይ የሚታየው እያንዳንዱ ነገር የተፈጠረው አንድ ኃያል በሆነ ኃይል ነው። ያም ሱፐርናቹራል የሆነ ኃይል ጋድ ነው፣ እግዚአብሔር ነው ይላል። To those who believe in divine law, this force has given the universe reason for its existence. ዲቫይን ላውን የሚቀበሉ ምን ብለው ነው የሚያምኑት? ይሄ ፎርስ ነው ወይንም ይሄ ሱፐርናቹራል ፎርስ ነው ዩኒቨርስ እንዲኖር ያደረገው፣ ኤግዚስት እንዲያደርግ ያደረገው። ስለዚህ ከመለኮት ጋር የተያያዘ ነው ሃይማኖቶች የሚቀበሉት ማለት ነው። ሌላው ናቹራል ላው ነው። this law is supported by scientific discoveries. ይሄ ደግሞ ከሳይንሳዊ ጥናት የተደገፈ ነው። ናቹራል ላውስ ኮንፍሮንትስ ዲቫይን ላው፣ ከዲቫይን ላው ጋር ይጋጫል ወይንም ኮንፍሮንት ያደርጋል። ያ ማለት denying the existence of a supernatural force. supernatural force የለም ይላል ናቹራል ላው። in science natural law governs the existence of the universe and everything else. ስለዚህ ዩኒቨርስ ኤግዚስት እንዲያደርግ ወይንም እንዲኖር ያደረገው ብሎ የሚገልጸው ናቹራል ላው በሳይንስ ዲስከቨር፣ ያ ማለት ሳይንስ የሚገልጸው ላው ነው። የዚህ ህግ መኖር ነው፣ የተፈጥሮ ህግ ነው ዩኒቨርስ እንዲኖር ያደረገው የሚለው። ለምሳሌ the law of gravity is one of the natural law. law of gravity አንዱ የተፈጥሮ ህግ ነው። ስለዚህ ዩኒቨርስ ያለው በተፈጥሮ ህግ ነው እንጂ በሆነ ሱፐርናቹራል በሆነ ፎርስ አይደለም ይላል ናቹራል ላው። ሌላው ኮማንድ ላው ነው። comprises the body of those principles and rules of actions relating to existence of government, security of persons, property. ይሄ ኮማንድ ላው ሲባል እንደ ስሙ የጋራ ህግ ነው። ለምሳሌ መንግስት ኤግዚስት እንዲያደርግ ሰዎች ተስማምተው ያመጡት ህግ ነው። ሰው እንዲጠበቅ፣ አሁን እኛ የምንጠበቀው እቃችን የሚጠበቀው በመንግስት ነው። ወይንም ደግሞ በአካባቢያችን ስናይ ባህላዊ በባህልም ያሉ ህጎች አሉ። እነዚህ ኮማንድ ላውስ ይባላሉ። ሌላው statute law is formal written law. ፎርማሊ የተጻፈ ህግ ነው። enacted by legislative body declaring, commanding or prohibiting something. የሆነ legislative body አለ፣ law make የሚያደርግ ነው፣ ህግን የሚያረቅ law maker body ነው። በሱ የተቀረጸ የረቀቀ ህግ አለ። ያ ህግ ይታወጃል እና ይጻፋል። የተጻፈ ፎርማል የሆነ ህግ ነው። ምን ለማድረግ? ለማዘዝ ወይንም የሆነ ነገር ለማገድ። so it is different to command law in form. ከኮማንድ ላው በፎርሙ ይለያል። statute law derives its authority from the declaration of the will of the legislative. ስለዚህ statute law ኃይሉን ወይንም ስልጣኑን የሚያገኘው ከምንድን ነው? ከተጻፈው ወይንም ከአዋጁ ላይ ነው። ያ ሌጂስሌቲቭ በዲ ካወጀው አዋጅ ላይ ከተጻፈው ጽሑፍ ላይ ያ ህጉ ይጻፋል፣ ከዛ ላይ ነው። the law issued by the house of people representative are examples of statute law. በኤችፒአር በህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት የሚረቀው ወይንም የሚጸድቀው ህግ ይሄ የስታቱት ላው አንድ አካል ነው። ከኮማንድ ላው ይለያል። ኮማንድ ላው ኮማንሊ ያለ ነው፣ በልማድም በኮርትም ያለ ነው። ሌላው ኢንተርናሽናል ላው includes those customary and treaty convention rules which are considered legally binding by states in their relation to each other.
ዓለም አቀፍ ሀገራት አንዱ ከሌላው ጋር ያለው ግንኙነት ምን ይመስላል? ሪሌሽናቸው ያንን በስምምነት በኮንቬንሽን የተቀመጠበት ህግ ነው። ያን የዓለም አቀፍ ሀገራት ግንኙነት ምን እንደሚመስል የያዘ ህግ ኢንተርናሽናል ላው ይባላል። it may be defined as the body of general principles and specific rules which the members of international community consider binding upon in their mutual relations። ለምሳሌ ኢንተርናሽናል ላው ስንል ዩኒቨርሳል ዲክላሬሽን ኦፍ ሂውማን ራይትስ በ1948 የጸደቀው በዓለም ሁሉ ላይ ተፈጻሚነት የሚያገኝ ህግ ነው። ስለዚህ እዚህ ሮንግ የሆነው የቱ ነው የሚለው statute law is formal written law enacted by the legislative body. The common law arises from the will of the people in their traditional values. common law ስንል እንዲሁ ዝም ብሎ የሰዎች ፍላጎት አይደለም። እዚህ ጋር the will of people ከሰዎች ፍላጎት የመነጨ ነው የሚለው አይደለም። unwritten law ነው እንደዛ statute law written የሆነ አይደለም unwritten ነው፣ ግን ሌጋሊ ነው። ሌጋል ፕሬሲደንቶች አሉ በኮርት ደረጃ ወይንም በፍርድ ቤት ደረጃ ያሉ ህጎች ናቸው። እንዴት መሆን አለበት የሰው ሴኩሪቲን ለማስጠበቅ መንግስት ወይንም አስተዳደሩ እንዴት መሆን አለበት ብሎ የሚያሳይ ነው። ስለዚህ ሮንግ የሆነው ቢ ነው። ሴላ ያለው ዲቫይን ላው believed to be an outcome of the divine power ጥሩ ነው። ኢንተርናሽናል ላው includes customary laws, treaties or conventions ጥሩ ነው። ስለዚህ ፎልስ የሆነ ቢ ነው። corruption is one of the manifestation of breach in the rule of law። ያው ሙስና እንደምናውቀው የህግ የበላይነትን የሚጥስ ነው ወይንም የህግ ጥሰት ነው እና it can assume the form of ምን አይነት ፎርም አለው? አንደኛ access to information by the general public አይደለም። ጀነራል ፐብሊክ ኢንፎርሜሽን አክሰስ ማድረግ የሚችልበት መንገድ ትራንስፓረንሲ ነው። አካውንታቢሊቲ ኤንድ ትራንስፓረንሲ ኢን ፐብሊክ ፖዚሽንስ ፐብሊክ ባለው ፖዚሽን ወይንም ባለው ስልጣን ምን መሆን ተጠያቂ መሆን እንዲሁም ግልጽነትና ተጠያቂነት ይሄ ኖርማል ነው። ኢፌክቲቭ ዲስትሪቢዩሽን ኦፍ ሪስፖንሲቢሊቲስ ኤንድ ኦፖርቹኒቲስ አመንግ ሲቲዘንስ ለዜጎች ኃላፊነቶችን እና እድሎችን ኢፌክቲቭሊ ማሰራጨት በትክክል ማሰራጨት ይሄ ሙስና አይደለም። ዩዝ ኦፍ ገቨርንመንት ኦፊስስ አስ ኦፖርቹኒቲስ ቱ ፐርሰናል ዲቨሎፕመንት የመንግስት ነገሮችን ለግል ለፐርሰናል እድገት ራስን ለማሳደግ መጠቀም ነው። ይሄ ኮራፕሽን ነው። የመንግስት ማቴሪያልን ለራስ መጠቀም ለራስ አላማ ማዋል which one is not a proper remedy for the durable inequalities among males and females በወንዶችና በሴቶች በመናይበት ጊዜ ባለፈው ጊዜያት እንኳን እኩል የሆነ ተጠቃሚ አልነበሩም፣ በተለያዩ ነገሮች እኩል አልነበሩም። ስለዚህ ያንን ሬሜዲ ለማካካስ ያንን ለመካስ የሚወሰዱ እርምጃዎች ምንድን ናቸው? ከሆኑት ያልሆኑት ከሚወሰዱ እርምጃዎች ውስጥ ያልሆኑት women are entitled to affirmative action measures as a positive discrimination to reclaim their equality። ሴቶች affirmative action ይደረግላቸዋል። affirmative ስንል አዎንታዊ ድጋፍ ማለት ነው። ለምሳሌ ለሆነ ፈተና ወንዶችና ሴቶች ሲወዳደሩ ለሴቶች +5 ምናምን ሊጨመርላቸው ይችላል። ይሄ ምንድነው? ሴቶችን ለማበረታታት ያንን ኢኒኳሊቲ ለመቅረፍ ለመሙላት ነው። እንደዛ ይደረጋል። ይሄ ፖዚቲቭ ዲስክሪሚኔሽን ይባላል። ፖዚቲቭ ዲስክሪሚኔሽን ያው መጥፎ ቃል ቢሆንም ግን ፖዚቲቭ የሆነ ዲስክሪሚኔሽን ማድላት ነው። ዲስክሪሚኔሽን አድሎ ነው፣ ግን ፖዚቲቭ የሆነ መልካም የሆነ አድሎ ይባላል። ይሄ አፈርማቲቭ አክሽን ይሄ ጥሩ ነው። women are entitled to replace the place of men in social, economic and political positions። ሴቶች የወንዶችን ቦታ እንዲተኩ ማድረግ በሶሻሉም በኢኮኖሚው እንዲተኩ ማድረግ ይሄ ትክክል አይደለም። ለቦታው ማወዳደር ነው እንጂ እንዲተኩ አንተ ውረድ አንተ ግባ ምናምን አንቺ ግቢ ይሄ ትክክል አይደለም።
law enforcement and policy are responses to harmful customs, laws and practices that cause bodily and mental harms to women. ሴቶች ላይ በሰውነትም ሆነ በስነ ልቦና ላይ ጉዳት የሚያደርሱ ነገሮች ላይ በህግ ያንን መመለስ ሪስፖንስ መስጠት ይሄም ሬሜዲ ይሆናል። Women and men are considered to enjoy equal opportunities in economic, social and political affairs of their society. በማህበረሰባቸው ወንዶችና ሴቶች እኩል እድሎችን እንዲያገኙ ማመቻቸት ይሄም ሬሜዲ ነው። ስለዚህ ፕሮፐር ያልሆነው ሬሜዲ አግባብነት የሌለው ቢ ላይ ያለው ነው ሪፕለስ ማድረግ። The social media provides us with the opportunity of accessing every information and everything. ማህበራዊ ሚዲያው ሁሉንም ኢንፎርሜሽን አክሰስ እንድናደርግ ሁሉንም ነገር እንድናይ ያደርገናል። Sometimes we face difficulties in trusting the conflicting claims about the same thing. ለምሳሌ አንዳንዴ ማመን ሁላ ሊያቅተን ይችላል። ትክክል ያልሆነ ነገር ሊነሳ ስለሚችል ሊለቀቅበት ስለሚችል ስለዚህ to this problem one needs to ስለዚህ ችግር ለመቅረፍ ትክክል ያልሆነው መረጃ ግራም ያጋቡንን አይነቶች ለማወቅ ይሄን ችግር ለመቅረፍ አንድ ሰው ምን ማድረግ አለበት? analysis of information to make decision ውሳኔ ከመወሰኑ በፊት የተለቀቀውን ኢንፎርሜሽን ሁላ ማመን ሳይሆን አናላይዝ ማድረግ መገምገም አለበት። observation to cross check the facts cross check ማድረግ አለበት። እሺ ይሄም ትክክል ነው ግን አሁን እዚህ ጋር ምንድነው ትረስት በማድረግ conflicting claims about the same thing ተመሳሳይ ነገር ላይ ሆኖ ግን እምነት ካጣን ለምሳሌ አንዱ የ12ኛ ክፍል ፈተና በዚህ ቀን ነው ብሎ ሌላው ደግሞ ፌስቡክ ላይ በዚህ ቀን ነው ሌላ ቀን እንትን ቢያደርግ ምንድነው ማድረግ ያለበት? አንድ ሰው ትክክለኛ ነገሩን ለማግኘት ክሮስ ቼክ ነው ማድረግ ያለበት። ኢንፎርሜሽኖችን ከትክክለኛው ሶርስ ሄዶ ቼክ ማድረግ አለበት ማለት ነው። ለዚህኛው ኬዝ ይሄ ይሆናል። ሌሎቹ መደረግ ያለባቸው ነገሮች ናቸው ዲ ላይ ያሉት። ሲ ላይ ግን ያለው መደረግ የሌለበት ነው። ridiculing the sources of information የኢንፎርሜሽን ምንጮቹን ማጣጣል ዝም ብለው ነው ማይረቡ ናቸው ብሎ ማጣጣል ይሄን ስቴፕ መከተል የለበትም። ስለዚህ ፋክቶችን ክሮስ ቼክ ማድረግ ነው። በተመሳሳይ ሐሳብ ግን የተለያዩ ነገሮች ሲፖስቱ ትረስት ካጣ አንድ ሰው ክሮስ ቼክ ነው ማድረግ ያለበት። ኢንፎርሜሽን አናላይዝ ማድረግ አለበት ግን ለዚህ ኬዝ የበለጠ የሚሆነው ክሮስ ቼክ ማድረግ ነው። Every responsibility is attached with democratic and human rights and opportunities. እያንዳንዱ ኃላፊነት ከሰብአዊ መብት ከዲሞክራሲያዊ መብት ጋር የተያያዘ ነው። ያ ማለት by performing one's obligations there are reciprocal rights to enjoy and vice versa. አንድ ሰው ግዴታዎችን መወጣት አለበት መብቶችን ለመጠቀም። መብትና ግዴታ የተለያዩ ነገሮች አይደሉም። ለምሳሌ ትምህርት ቤት ሄዶ መማር መብታችን ነው። ትምህርት ቤት ያለውን ህግ ማክበር ደግሞ ግዴታችን ነው። ስለዚህ አንድ ተማሪ ትምህርት ቤት ሄዶ ለመማር ህጉን ማክበር አለበት። አንዱን ከተወ አንዱ ያመልጠዋል። አይ ህጉን አላከብርም ግዴታዬን አልወጣም ካለ መብቱ ይነጠቃል ማለት ነው። but if we fail to perform our obligations ግዴታዎቻችንን መወጣት ካልቻለን ምን ይሆናል? it is our personal affairs. We are free to decide on which duty to perform. የራሳችን ፍላጎት ነው። የፈለግነውን ነገር መወሰን እንችላለን። የፈለግነውን ግዴታ ማድረግ እንችላለን ነው አይደለም። There will be a situation where we may be prohibited to exercise our rights. obligation ካልተወጣን መብታችን ሊታገድ ይችላል። መብታችን የሚገደብበት ሲቹዌሽን ይመጣል። ጥሩ ነው ይሄ። It is solely the government who decides which rights are responsible to which duties. ይሄ የትኛው መብት ለየትኛው ግዴታ ነው የሚሰራው የሚለውን የሚወስነው መንግስት ነው። መንግስት ሁሉንም ለዚህ መብት ይሄ ለእያንዳንዱ ህግ ማውጣት አይችልም። መንግስት ጀነራል የሆነ ነገር ነው የሚያስቀምጠው አይደለም። Since we are human beings, our universal human rights cannot be compromised.
የሰባዊ ፍጥረቶች ስለሆነን ዩኒቨርሳል ሂውማን ራይታችን ወይንም ሰባዊ መብታችን ምንም ቢሆን አይጣስም ወይንም ምንም ቢሆን አይነካም ይነካል ጥፋት ካጠፋን ይነካል ቢ ነው ማለት ወይዘሮ ቦንቱ is a civil servant in a government organization civil servant ናት በመንግስት መስሪያ ቤት ውስጥ የምትሰራ ናት ወይዘሮ ቦንቱ she uses her time effectively and gives proper time for her children ጊዜዋን በስርዓት ነው የምትጠቀመው በአግባቡ እና ለልጆቿ አስፈላጊ የሆነ ሰዓትም ትሰጣለች sometimes she brings her little daughter into office and spend sometimes with her daughter አንዳንድ ጊዜ ትንሽ ልጇን ቢሮ አምጥታ ከልጇ ጋር ታሳልፋለች we can conclude that ወይዘሮ ቦንቱ is using her office hours to look after her daughter ከዚህ ተነስተን ወይዘሮ ቦንቱ ምን አይነት ምናት ማለት እንችላለን a effective in time management ጊዜ መጠቀም ላይ ውጤታማ ናት ጎበዝ ናት ማለት እንችላለን b a responsible mother ኃላፊነት የሚሰማት እናት ናት ማለት እንችላለን c not a well fitting public servant ጥሩ ያልሆነች ሰራተኛ ናት ማለት እንችላለን d it is not economical in using office hours የቢሮ ሰዓትን ለራስ መጠቀም ትክክል አይደለም ማለት እንችላለን የትኛው ነው ሊሆን የሚችለው ያው ስለ ቦንቱ እየነገረ ያለው ታይሟን ኢፌክቲቭሊ እንደምትጠቀም ነው sometimes ብሎ ያብራራ ያለው ማለት ነው ሶ ታይም ማኔጅመንት ላይ አሪፍ እንደሆነች መረዳት እንችላለን ቦንቱ all are responsibilities of citizens towards their society except ሁሉም የዜጎችን ግዴታ ነው ዜጎች ለማህበረሰባቸው ያለባቸውን ግዴታ ነው የሚያሳየው ሁሉም ከአንዱ በስተቀር ይላል a staying informed about what is going on ምንድነው እየተካሄደ ያለው የሚለውን ማወቅ ኢንፎርምድ ማወቅ አካባቢው ላይ ማህበረሰቡ ላይ ምን አዲስ ነገር አለ የሚለውን ማወቅ ይሄ ራይት ነው practicing tolerance መቻቻልን መለማመድ ራይት always respecting the law ሁሌ ህግን ማክበር right not too much involved in the political life of the society በማህበረሰቡ ፖለቲካዊ ህይወት ላይ ብዙም አለመሳተፍ ይሄ wrong ነው which one of the following is a principle or opinion expresses more than what a single fact can express አንድ ነገር መግለጽ ከሚችለው በላይ የሚገልጽ ፕሪንሲፕል የትኛው ነው አብስትራክሽን ነው አንድ ነገር ወይንም አንድ ፋክት ብቻ ሳይሆን ኖሮ ብዙ አይነት ኦፒኒዮኖች ወይንም ሐሳቦችን ሊገልጽ ይችላል አብስትራክሽን the expression be truthful in dealing with your friends implies ከጓደኞች ጋር ስትሆን truthful ወይንም እውነተኛ ሆን የሚለው ምንድነው የሚያሳየው you don't have to reveal the true nature of reality ትክክለኛውን ነገር ሪቪል ማድረግ መግለጥ የለብህም ማለት ነው አይደለም you don't have to base your claim on scientific facts ሐሳብን በሳይንሳዊ መንገድ ማቅረብ አለብህ አይደለም you have to tell the actual fact or information about something ስትናገር ስለሆነ ነገር ትክክለኛውን የሆነ እውነታ ስለሆነ ኢንፎርሜሽን ወይንም ስለሆነ ነገር ትክክለኛውን ነገር አውራ ማለት ነው truthful ማለት you have to tell about the people generally accepts ለሰዎች እነሱ የሚቀበሉትን ነገር አውራ አይደለም ትክክለኛውን ነገር አውራ ማለት ነው the lifeline of democracy that a democratic system upholds is known as above all a democratic system upholds constitutionalism as a state ethos this is so because constitutionalism is the lifeline of democracy constitutionalism ነው የ12ኛ ክፍል ዩኒት 1 ላይ የወጣ ጥያቄ ነው so የዴሞክራሲ ላይፍላይን constitutionalism ነው which one of the following explains best presidential democracy
ስለ ፕሬዝዳንሻል ዴሞክራሲ ያወራል። የ12ኛ ክፍል ዩኒት 1 a presidential democracy is led by a president. በፕሬዝዳንቱ ነው የሚመራው። under presidential democracy the people choose a representative and the president separately. በፕሬዝዳንታዊ ዴሞክራሲ ሰዎች ተወካዮቻቸውን እንዲሁም ፕሬዝዳንቱን ለየብቻ ነው የሚመርጡት። the president heads the executive branch and the representatives head the legislative branch of the government. ተወካዮቹ ሌጂስሌቲቭ ብራንቹን ነው የሚመሩት፣ ህግ አውጪዎቹ ናቸው ተወካዮቹ። ፕሬዝዳንቱ ደግሞ ኤግዚኪዩቲቭ ነው፣ ህግ አስፈጻሚ ነው። እና in this system the branches of the government function independently. አንዱ ሌላው ላይ ጥገኛ አይደለም፣ ኢንዲፔንደንት ነው። እንደፈለገ ፕሬዝዳንቱ አይደለም ተወካዮችን የሚመራቸው፣ ኢንዲፔንደንት ነው። Under a presidential democracy, checks and balances are implemented more effectively than in a parliamentary democracy. ከፓርላመንታሪ ዴሞክራሲ ይልቅ ፕሬዝዳንሻል ዴሞክራሲ ላይ ነው ቼክ ኤንድ ባላንስ የበለጠ ያለው። ይህም ስልጣንን ያላግባቡ እንዳይጠቀም ፕሬዝዳንቱን ያግዷል። ቼክ ኤንድ ባላንስ አለ። ከዚህ ተነስተን in a presidential democracy there is a strong checks and balance. true ነው። explain ያደርገዋል። in a presidential democracy are led by the president and prime minister respectively. ፕሬዝዳንቱና ፕራይም ሚኒስተሩ ነው የሚመሩት አይደለም፣ ፕሬዝዳንቱ ነው የሚመራው። in a presidential system president is head of parliament, head of executive ነው አይደል? head of the executive ነው። in presidential democracy the people choose twice. ያው ተወካዮቹ ሪፕሬዘንታቲቮቹና ፕሬዝዳንቱ ለየብቻ ነው የሚመረጡት። ቢሆንም ግን ቤስት ፕሬዝዳንሻልን ኤክስፕሬስ የሚያደርገው ቼክስ ኤንድ ባላንሱ አሪፍ እንደሆነ መረዳት ነው። From the modern history of the world, Ethiopia played crucial roles in international events. ያው በአሁን በዘመናዊ ሂስትሪ እንደምናየው ኢትዮጵያ በዓለም አቀፍ ኢቨንቶች ተሳታፊ ነበረች። It is known for its victory over colonizers at the Battle of Adwa. ከአድዋ ጀምሮ የቅኝ ገዢዎችን ከተከላከለችበት ጊዜ ጀምሮ ታዋቂ ናት። for its initiative of Ethiopianism in the anti-colonial wars. የኢትዮጵያዊነት ስሜትን በጸረ ቅኝ አገዛዝ ጦርነቶች ላይ ሌሎች አፍሪካ ሀገራትም ኢትዮጵያኒዝም የሚል ነገር ሲያራምዱ ነበር ነፃ ለማውጣት። ኢትዮጵያ also participated as founding member in the establishment of continental and international organizations like United Nations. ኢትዮጵያ ፋውንዲንግ መንበር ነበረች። ኢንተርናሽናልም አህጉራዊም የተለያዩ ድርጅቶች ሲነሱ ለምሳሌ እንደ ዩናይትድ ኔሽን ያሉ ኦርጋናይዜሽኖች ሲነሱ እንዲሁም በአፍሪካ አፍሪካን ዩኒየን እንዲሆን ፋውንዲንግ መንበር ናት፣ ጀማሪ አባል ናት። ያንን ድርጅት ከፈጠሩት ሀገራት መሃልና all of this indicates ይሄ ምንን ያሳያል? such role are characteristics of national sovereignty in the history of Ethiopia. ይሄ የኢትዮጵያን ሉዓላዊነት የሚያሳይ ነው በታሪክ። ጥሩ ነው። ኢትዮጵያ did not benefit from such roles as a founding member. እንደ መስራች አባልነት ኢትዮጵያ ምንም አልተጠቀመችም። ፎልስ ነው። ለምሳሌ የአፍሪካ ዩኒየን የአፍሪካ ህብረት ህንጻ አዲስ አበባ ውስጥ ነው ያለው። ይሄ አንዱ ጥቅም ነው። It was not because of her interest that Ethiopia participated, but being forced. ኢትዮጵያ ወዳ ሳይሆን ተገዳ ነው ተሳታፊ የሆነችው። ፎልስ ነው። ማንንም አስገድዷት አይደለም። ኢትዮጵያ was invisible in the modern global political history. በዘመናዊው ታሪክ ኢትዮጵያ ብዙም አትታይም። ፎልስ ነው። ትታያለች። ይሄ ነው ማለት ነው። Almaz is an active member of the Ethiopian Women's Lawyers Association and she advocates and lobbies for. አልማዝ በኢትዮጵያ የሴት ጠበቆች ማህበር አባል ናት። ስለዚህ ምን ትሰራለች እዛ ላይ? the repeal of provisions with regard to the
prosecution of crimes in case of subsequent marriage after rape and abduction አስገድዶ መድፈር እንደ ጠለፋ ያሉ ወንጀሎች ላይ የወጡ ህጎችን ትሽራለች አይደለም ensuring an equal treatment of women and men የወንድና የሴት እኩል አለመሆንን ታረጋግጣለች አይደለም ኢኳሊቲ ነው የምታረጋግጠው the provision of an open trial for cases that might have psychological impact on the victims like child rape and domestic violence የሰዎችን ስነልቦና የሚጎዱ ኬዞች ለምሳሌ እንደ አስገድዶ መድፈር እንደዚህ ያሉ ዶሜስቲክ የሆኑ ቫዮለንሶች ጥቃቶችን ኦፕን በሆነ ትሪያል ማንንም በሚሰማበት ሚስጥራዊ ባልሆነበት መንገድ እንዲካሄድ ታደርጋለች አይደለም እንደዚህ ነገሮች በዝግ ነው መሆን ያለባቸው delay legislator that entertains the due attention to the lived experience of women in addressing gender-based pressing problems እነዚህን ችግሮች በጾታ ማካኝነት ጾታን መሰረት ባደረጉ ችግሮች ላይ ተሰራለች አድሬስ ታረጋለች ጥሩ ነው Which one of the following distinguishes clearly wisdom from knowledge? Wisdomን ከknowledge የሚለየው ምንድነው? Knowledge is a general understanding of nature and ideas. ተፈጥሮንና ሐሳቦችን generally መረዳት ነው knowledge ዕውቀት ሲባል wisdom means one's ability to use knowledge effectively for a given purpose. Wisdom ማለት ያን ያለን ዕውቀት በአግባቡ መጠቀም መቻል ነው የመጠቀም ብቃት ጥበብ እንለዋለን ያን ያለንን ዕውቀት በአግባቡ መጠቀም ጥበብ ስለዚህ ከዚህ ተነስተን knowledge and wisdom are two different things that have nothing in common ነው ዕውቀትና ጥበብ ሁለት የተለያዩ ነገሮች ናቸው ምንም የሚያገናኛቸው ነገር የለም false ነው while wisdom is transformation in science and technology Knowledge is a generalized understanding about basic features of truth, reality and existence and meaning of life. Wisdom ማለት በሳይንስ እና ቴክኖሎጂው መጥቆ መሄድ ሲሆን knowledge ደግሞ generalized የሆነ understanding ወይንም general የሆነ መረዳት ስለ ቤዚክ ነገሮች ስለ እውነታ ስለ ሪያሊቲ ስለ ህይወት ትርጉም ነው ይላል አይደለም while wisdom is accumulated knowledge wisdom ማለት accumulate የሆነ የሰበሰብነው ዕውቀት ነው ሲደማመር ነው ለምን on how to respond to reality pass decisions and make judgments ለሪያሊቲ ወይንም ለእውነታው ምን አይነት ምላሽ እንሰጣለን ውሳኔ በመወሰን ላይ የሚጠቅመን judgment እንድናደርግ የሚያደርገን ነው ምንድነው accumulated የሆነ knowledge ነው wisdom ማለት እና knowledge is basically about the descriptive aspects which facilitates communication and good life ግንኙነት ከነገሮች ጋር ያለንን ግንኙነት የሚያፋጥንልን ጥሩ ህይወት የሚሰጠን ነው knowledge ጥሩ ነው ይሄ ሲል ያለው knowledge and wisdom are synonymous and there is no significant difference between them ተመሳሳይ ናቸው ምንም ልዩነት የላቸው false ነው ሲል ያለው ነው የሚሆነው which of the following is correct about Ethiopia's foreign policy የኢትዮጵያ ከውጭ ሀገራት ጋር ያላት ግንኙነት ጥሩ የሆነ የትኛው ነው relationship with other countries that considers only Ethiopia's benefits ከውጭ ሀገራት ጋር ያላት ግንኙነት ኢትዮጵያን ብቻ የሚጠቅም ነው አይደለም mutual benefit ነው ያለው ኢትዮጵያንም ሲጀመር ግንኙነት የሚያደርጉት ለጋራ ጥቅም ሲባል ነው እንጂ ለግል ብቻ አይደለም Ethiopia's foreign policy is based on coexistence and cooperation መሰረት ያደረገው coexistence exist ማድረግ ሁለቱም exist ማድረግ አለባቸው cooperate ሁለቱም አንድ ላይ መስራት አለባቸው ይሄ ጥሩ ነው Ethiopia's foreign policy allows interference of foreign countries in internal affairs in the country ይሄ የኢትዮጵያ የውጭ ግንኙነት የውጭ ሀገራት በኢትዮጵያ ውስጣዊ ጉዳዮች ላይ እንዲገቡ የሚፈቅድ ነው አይደለም ምንም ግንኙነት ቢያደርጉ ውስጣዊ ጉዳዩን ራሷን አትመትፈታው ኢትዮጵያ Ethiopia foreign policy compromises its national interest and
sovereignty የሀገር ፍላጎትን እንዲሁም ሉዓላዊነትን የሚያስነካ ነው ኢትዮጵያ ከውጪ ጋር ያላት ግንኙነት አይደለም ቢ ነው መልሱ Tananye and Kiar grade 9 students who are members of an HIV AIDS club Tananye እና ኪያ የዘጠነኛ ክፍል ተማሪዎች ናቸው በኤችአይቪ ኤድስ ክለብ የሚሳተፉ ናቸው Upon the completion of their training they held a meeting with victims of HIV AIDS ትሬኒንጋቸውን ለመመዳቸውን ሲጨርሱ ከኤችአይቪ ኤድስ ተጠቂዎች ጋር ሚቲንግ ነበራቸው They also organized social events with them social ኢቨንቶችን የተለያዩ ፕሮግራሞችን ያዘጋጁ ነበር ከተጠቂዎቹ ጋር What message does the above story convey ምን መልእክት ያስተላልፋል ይላኛው ጽሁፍ Discussing HIV AIDS openly is mutually beneficial for both victims of HIV AIDS and the rest of the community HIV AIDSን በኦፐንሊ ማውራት በግልጽ ማውራት አንደኛ ተጠቂውንም ሁለተኛ ሌላውንም ማበረሰብም እንደሚጠቅም ማሳያ ነው ጥሩ ነው Discrimination of HIV AIDS patients is necessary ማግለል አስፈላጊ ነው የኤችአይቪ በሽተኞች false An HIV AIDS victim must not disclose his or her living with HIV AIDS የኤችአይቪ ተጠቂ በኤችአይቪ መያዙን ማውጣት የለበትም ግልጽ ማድረግ የለበትም false ነው One of the preventive mechanism of HIV AIDS is avoiding patients of HIV AIDS. HIV AIDSን ምንከላከልበት አንዱ መንገድ የኤችአይቪ ተጠቂዎችን ማግለል prevent ማድረግ false ነው ኤል ያለው ነው true The major role of court in the administration of justice is የኮርት የፍርድ ቤት ዋና ሮሉ ምንድነው ሚናው ምንድነው መንግስት ህጋዊ መሆኑን ማረጋገጥ to protect the authority of the rulers የባለስልጣናትን ስልጣን ፕሮቴክት ማድረግ መጠበቅ implementing the law ህግን ማውጣት interpreting the law ህግን መተርጎም ዋና ስራው የኮርት interpreting the law ነው ኢንተርፕሬት ማድረግ ነው ህግ ተርጓሚ ነው ኮርት ሶስት አካላት አሉ executive legislative እና judiciary executive ህግ ማስፈጸም ነው ኢንፎርስ ማድረግ ነው ኢንፎርስስ ዘላው ነው legislative ህግ ማውጣት ነው making the law make የሚያደርገው legislative ነው judiciary ደግሞ interpret ማድረግ ነው interpreting ነው መተርጎም ነው interpret enforce ወይንም enact እንደማለት ነው making እና modify ማድረግ ይችላል interpret Abdul Qadir Gabayo and Musa are members of the mini media club in their school ትምህርት ቤታቸው የሚኒ ሚዲያ ክለብ አባላት ናቸው እነዚህ ሶስቱ ተማሪዎች During their spare time from classes, they made use of different resources including books, newspapers, and video clips to produce quality programs for their audience. እና በፕሮግራማቸው ጊዜ ወይንም በነፃ ጊዜያቸው ለፕሮግራሙ ድምቀት የተለያዩ ነገሮችን ይጠቀማሉ አድማጮቻቸውን ለመሳብ ለአድማጮቻቸው ኳሊቲ ፕሮግራም ለማቅረብ The type of work ethic displayed by these students is እነዚህ ተማሪዎች የሚያሳዩት የሥራ ባህል work ethics ምንድነው maximizing productivity ውጤታማነትን ማሳደግ honesty ታማኝነት punctuality ጊዜ ማክበር willingness to learn አዲስ ነገር ለመማር መፈለግ ያው እዚህ ጋር መጽሐፍቶችን ጋዜጦችን ይጠቀማሉ ያነባሉ ቪዲዮ ክሊፖችን ስለዚህ ለመማር ያላቸውን ፍላጎት ነው የሚያሳየው ኳሊቲ ፕሮግራም ለአድማጮቻቸው ለማቅረብ willingness to learn የሚለውን ነው የሚያሳየው all of the following are manifestations of self reliance except በራስ መተማመንን ነው የሚያሳዩት ሁሉም ከአንዱ ውጪ የትኛው ነው taking care of oneself ለራስ ጥንቃቄ ማድረግ
decision making independently ማንም ላይ ጥገኛ ሳይሆኑ ውሳኔ መወሰን complete independence ሙሉ በሙሉ ጥገኛ መሆን ወይንም ከጥገኝነት መውጣት self respect ራስን ማክበር complete independence ነው self reliance የማያሳየው አንድ ሰው complete independent ሊሆን አይችልም ቢያንስ አንድ ነገር ላይ ሌላው ላይ እንደገፋለን በአንድ ነገር እንኳን so complete independence self reliance ላይ የለም ዘሩ is a resident of Adama ዘሩ የአዳማ ነዋሪ ነው he graduated from አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ in sociology ከአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ በሶሺዮሎጂ ነው የተመረቀው he wanted to establish an NGO and help members of his community who encountered various social problems such as homeless through his professional expertise እና NGO ማቋቋም ይፈልጋል NGO ምንድነው የሚያደርገው በተለያዩ ማህበራዊ ጉዳቶች ምክንያት ቤት አልባ የሆኑ ሰዎችን ለመርዳት ነው ካለው ዕውቀት አንፃርም however his best friend Angasa advised him to be employed and earn a monthly salary instead ነገር ግን የሱ ጓደኛ አንጋሳ የሚባለው እንዲቀጠርና ወራዊ ደሞዝ እንዲያገኝ ይመክረዋል he followed the advice of his friend and was employed in governmental organization ከዛ የጓደኛው ምክር ሰማና ተቀጠረ በመንግስታዊ ድርጅት soon ዘሩ lost interest in his work and regretted his decision to be employed due to the influence by his friend ነገር ግን ተጸጸተ ዘሩን በማረጉ አልወደደውም የሚሰራውን ስራ እና በጓደኛው ምክንያት በማረጉ ተጸጸተ this shows ይሄ ምንን ያሳያል the advantage of being influenced by others in decision making ውሳኔ በመወሰን ላይ በሌሎች ተጽዕኖ ስር መሆን ጥቅሙን ያሳያል ጥቅሙን አይደለም ያሳያል the worth of making decisions independently ውሳኔን በራስ የመወሰንን ጥሩነት ያሳያል the worthlessness of making decisions dependently ጥገኛ ሆኖ ውሳኔ መወሰን ምን አይል ዋጋ ቢስ worthless ማለት ዋጋ ቢስ worth ማለት ዋጋ አለው ያንን ያሳያል the benefit of being dependent on others in decision making ሌሎች ላይ ጥገኛ መሆን ውሳኔ በመወሰን ላይ ሌሎች ላይ ጥገኛ መሆን ያለውን ጥቅም ነው የሚያሳየው አይደለም ሌሎች ላይ ጥገኛ ሆኖ ውሳኔ መወሰን ዋጋ ቢስነቱን ወይንም ጥሩ አለመሆኑን ነው የሚያሳየው C ነው which one of the following is an indicator of development እድገትን የሚያሳየው የትኛው ነው a high life expectancy a high rate of mortality a high rate of unemployment a high rate of illiteracy እድገት አለ ምንለው የሰው እድሜ ሰው የሚኖረው እድሜ ከፍ ካለ አቨሬጁን ስንሰራ አንድ አካባቢ ላይ ለምሳሌ ሰው በ40 አመቱ ሞቶ የሚያልቅ ከሆነ ይሄ እድገት አይደለም 80 ከፍ የሚል ከሆነ high life expectancy ነው high rate of mortality ሰው በጣም የሚሞት ከሆነ ይሄ እድገት አይደለም a high rate of unemployment የቅጥር ብዛት ያለ መቀጠር ብዛት a high rate of illiteracy የማይምነት መብዛት ይሄ እድገት አይደለም the judiciary protects individual rights through the principles of due process of law ምንድነው due process of law 12ኛ civic ላይ this means the conduct of legal proceedings according to established rules and principles for the protection and enforcement of private rights including notice and the right to fair hearing before a tribunal with the power to decide the case በህጉ መሰረት ነው አንድ ሰው ቢያጠፋ እንኳን መዳኘት ያለበት ከምን ጀምሮ ነው መብቱ መጠበቅ አለበት የግል መብቱ ፕራይቬት ራይቱ መጠበቅ አለበት በፍርድ ቤት ቀርቦ ስለ ጉዳዩ ምላሽ መስጠት አለበት the accused person must at all times be given a proper opportunity to answer the charges against him or her የቀረበበትን ክስ ለማስተባበል ሙሉ መብት ሊሰጠው ይገባል ሙሉ እድል ሊሰጠው ይገባል in addition the defendant must be able to challenge evidence and cross examine witnesses presented against him
የቀረበበትን ምስክሮች ደግሞ ቻሌንጅ ማድረግ ይችላል። መጠየቅ የፈለገውን ጥያቄ መጠየቅ ይችላል። the principle of due process law ይሄን ነው የሚያሳየው due process በህጉ መሰረት ሲባል። ስለዚህ due process of law ለሚለው ኤሌመንት የሆነ የትኛው ነው? the accused person has the right to be presumed guilty until proven innocent የተጠረጠረው ሰው ወንጀለኛ መባል አለበት ምን እስኪሆን ነፃ መሆኑ እስኪረጋገጥ። ፎልስ ነው፣ ቦታው ተገለባብጧል። የተጠረጠረው ሰው ወንጀሉ እስኪረጋገጥ ነፃ ሰው ነው የሚባለው፣ ተጠርጣሪ ነው የሚባለው እንጂ ወንጀለኛ አይባልም። ቦታውን አገለባብጦታል። all persons have alienable rights to petition the court to order their physical release alienable ሳይሆን inalienable right ነው። ኢን የምትለዋል ያ ማለት መብት አለው ለመለቀቅ የመጠየቅ ፍርድ ቤቱን ተለቆ ከቤቱ እየተከታተለ ችግሩን ለመጨረስ ሐሳብ የማቅረብ መብት አለው። The defendant has the burden of providing evidence for the commission of the crime ለወንጀል ኮሚሽኑ ማስረጃ ማቅረብ አለበት ትክክል እንደሆነ እሱ ንጹህ እንደሆነ ግዴታ አለበት ይላል። ሌላው accessibility of court and tribunals is guaranteed to all defendants equally without discrimination ኮርት ወይንም ፍርድ ቤት ለየትኞቹም ዲፌንዳንቶች ያለ ዲስክሪሚኔሽን ኢኳሊ አክሰስ መደረግ አለበት። the defendant has no burden to prove his innocence እኔ ነፃ ነኝ ለማለት ምንም ግዴታ የለበትም። ነፃነቱን በማስረጃ ማቅረብ የለበትም። የፈለገው የከሰሰው ሰው ማስረጃ እያቀረበበት ለዛ ምላሽ ይሰጣል እንጂ እሱ ንጹህ መሆኑን ፕሩቭ ማድረግ የለበትም እና እሱም አይሆንም። ስለዚህ ዲ ላይ ነው የሚሆነው። ሁሉም ሰው አክሰስ ማድረግ ይችላል ፍርድ ቤቱን ኮርቱን ያለ ምንም መድሎ አክሰስ ማድረግ ይችላል። Which one of the following facilitates indicates the distinction between individuals, human and group rights የትኛው ነው ልዩነቱን ዲስቲንክሽኑን የሚያሳየው? በኢንዲቪጁዋል በግሩፕ እና በሂውማን ራይት መሃል ያለው። group rights and human rights are the same as both are universal to all human beings universal ለሁሉም ሰዎች የሚሰራ ነው ግሩፕ እና ሰብአዊ መብት። group rights are rights held by individuals as a member of a given group group right የሚባለው ግለሰቦች ያሏቸው መብቶች የሆነው ግሩፕ ውስጥ በመሆናቸው ወይንም የሆነ ቡድን ውስጥ በመሆናቸው ግለሰቦች ያሏቸው መብቶችን የሚያሳይ ነው። group rights are instruments to facilitate the realization of inequalities የግሩፕ ራይት ወይንም የግሩፕ መብት የሚባለው እኩል ያለ መሆንን ሪያላይዝ የሚያደርግ እኩል ያለ መሆንን የሚያፋጥን የሚያረጋግጥ ነው። both group and individual rights aim at ensuring freedom from discrimination የግሩፕ መብት ሆነ የግለሰብ መብት ከማንኛውም አይነት አድሎ ወይንም መድሎ ነፃ መሆንን ያረጋግጣል። 12ኛ ሲቪክ ላይ ካለው ነው የወጣው ይሄ። group rights are rights held by individuals who are members of a particular group group rights ሲባል ግለሰቦች የሆነ ግሩፕ ውስጥ ስላሉ የሚያገኟቸው መብቶች ወይንም ያላቸው መብቶች ነው group right። ሌላው in contrast with right held by a person as individual ከኢንዲቪጁዋል ራይት የሚለያዩ ነገሮች አሏቸው ነው። ሌላው group rights are different from human rights because they are not universal to all human beings ተመልከቱ። group right ከhuman right የሚለየው በምንድነው? ዩኒቨርሳል አይደለም። እዛ ግን ምርጫው ላይ ዩኒቨርሳል ነው ያለው። ለሁሉም ሰብአዊ ሰዎች የሚሰጥ አይደለም ወይንም ያለ መብት አይደለም። እነዛ ሰዎች የሆነ ግሩፕ ላይ ስላሉ ያላቸው መብት ነው እንጂ ለሁሉም የሚሰራ አይደለም።
እና human rights ደግሞ ዩኒቨርሳል ነው since all human beings are entitled to human rights just by virtue of being human ሰብአዊ መብት ግን አንድ ሰው ሰብአዊ ፍጡር ስለሆነ ብቻ የሚያገኘው መብት ነው ዩኒቨርሳል ነው ለሁሉም ነው ማለት ነው group rights are considered as an instrument to facilitate the realization of equality የግሩፕ መብት እኩልነትን የሚያረጋግጥ ኢንሹር የሚያደርግ የሚያፋጥን ፋሲሊቴት የሚያደርግ ነው እንጂ ኢንኢኳሊቲን አይደለም ምርጫው ላይ ኢንኢኳሊቲ ነው ያለው እሱ ፎልስ ነው አሁን ግሩፕ ሲባል ለምሳሌ የተለያዩ ግሩፖች አሉ ሴቶች አንድ ግሩፕ ናቸው ዘ ዲዜብልድ አካል ጉዳተኞች አንድ ግሩፕ ናቸው ኢትኒክ ማይኖሪቲስ በቁጥር ያነሱ ዘሮች አንድ ግሩፕ ናቸው ችልድረን ህፃናት አንድ ግሩፕ ናቸው need special protective rights if their members are to enjoy human rights and equal terms with other group of people ስለዚህ እነዚህ የተለያዩ ግሩፖች ምንድናቸው እዛ ግሩፕ ስላሉ የሚያገኛቸው መብቶች አሉ ለምሳሌ ሴቶች የሚያገኛቸው መብቶች ለሁሉም አይደለም እዛ ግሩፕ ላይ ሴቶች ሴት በመሆናቸው የሚያገኛቸው መብቶች አሉ ስለዚህ ሙሉ ለሁሉም ሰው የሚሰራ አይደለም አሁን ዘ ዲዜብል አካል ጉዳተኞች የሚያገኛቸው የተለየ መብቶች አሉ ለአካል ጉዳተኞች ያለው መብት ለሁሉም ሰው አይሰራም ለዛ ነው ዩኒቨርሳል አይደለም የተባለው ግሩፕ ራይት ስለዚህ መልሱ የሚሆነው ቢ ላይ ሌላው ግሩፕ ራይትስ may aim at ensuring freedom from discrimination or realizing equal opportunity or attempting to redress inequality አሁን ይሄ ግሩፕ ራይት ለምንድነው የሚሰራው ጥቅሙ ምንድነው ከመድሎ ነፃ ለማድረግ አሁን እዛ ግሩፕ ውስጥ ያሉ ሰዎች ከሌላው ዲስክሪሚኔት እንዳይደረጉ እንዳይገለሉ ከመድሎ ከማግለል ነፃ ለመሆን እንዲሁም ደግሞ የተለያዩ ኢኳል ኦፖርቹኒቲ እንዲያገኙ እኩል የሥራ ዕድል እንዲያገኙ ኢንኢኳሊቲን ለመቀነስ ነው ማን ግሩፕ ራይት እዚህ ግን ቦዝ ግሩፕ ኤንድ ኢንዲቪጁዋል ራይት ብሎ ነው አንድ ላይ አድርጎ ያንን ሐሳብ የገለጸው ስለዚህ ቢ ላይ ያለው ነው ትክክል ግሩፕ ራይትስ አር ራይትስ ሄልድ ባይ ኢንዲቪጁዋልስ as a member of a given group እዛ ግሩፕ ውስጥ ስላሉ ያላቸው መብት ነው ግሩፕ ራይት የሚባለው identify the statement that explains best the scientific method of collecting and analyzing data ሳይንሳዊ ዘዴውን ዳታን ኮሌክት ከማድረግ ከመሰብሰብና ከመገምገም ወይም ከመመርመር አንፃር ያለውን የሚገልጸው አሪፍ የሚገልጸው የትኛው ነው the data collected and analyzed for specific purposes helps to generalize and recommend ኮሌክት የተደረገው ዳታ እና የተገመገመው ዳታ ስለሆነ ነገር ጀነራላይዝ ለማድረግ አጠቃላይ ሐሳብ ለመስጠት ይጠቅማል ለምሳሌ አንድ ትምህርት ቤት ላይ 1000 ተማሪዎች ቢኖሩ ከ1000 የተመዘገቡ ተማሪዎች ምን ያህል አቋረጡ የሚለውን ለማወቅ 1000ንም እንትን ለማድረግ ሊከብድ ይችላል ስለዚህ ሳምፕል ስንት ይወሰዳል የተወሰነ 50 ወይንም 100 ተማሪ ይወሰድና ከ100 ተማሪዎች ምን ያህሉ አቋርጠዋል በስም ሊስታቸው ራንደምሊ 100 ተወስዶ ምን ያህሉ አቋርጠዋል ለምሳሌ ከ100 5 ተማሪዎች ያቋረጡ ከሆነ ስለዚህ ስንት ከ105 ተማሪዎች እዚህ ትምህርት ቤት 5% ተማሪ አቋርጠዋል ብለን ጀነራላይዝ ማድረግ እንችላለን ምን ካደረግነው ዳታ ኮሌክት ካደረግነው ዳታ ስለዚህ ከ1000 ስንት አቋርጠዋል ብለን እንጠብቃለን የ1005% 50 ተማሪዎች አቋርጠዋል ብለን እናስባለን ስለዚህ ምን እያደረግን ነው ጀነራላይዝ እያደረግን ነው ካለን ዳታ ከሰበሰብነውና ከገመገምነው ዳታ ጀነራላይዝ እያደረግን ነው it is all about accepting the theory or hypothesis as a fact without undergoing a test ምንም ቴስት ሳይደረግ ሳይሞከር ዝም ብሎ ያነሳነውን ሃይፖቴሲስ ወይንም መላምት ዝም ብሎ መቀበል ነው ሳይንቲፊክ ሜተድ አይደለም
ዝም ብሎ ያን ያመጣነውን ሃይፖቴሲስ መላመት ዝም ብሎ መቀበል አይደለም፣ ገና ቴስት ይደረጋል። ይሄ አይደለም። ኳሊቴቲቭ ዳታ are gathered from in the form of statistics from the internet and other sources። ይሄ ኳንቲቴቲቭ ዳታ ነው። the type of methods used to collect data depend on the interest of the research። ምን ዳታውን ኮሌክት ለማድረግ ምን አይነት ሜተድ ልጠቀም የሚለውን የሚወስነው ሪሰርቸሩ አይደለም። type of method used to collect data depends on the nature of research። በሪሰርቹ ባህሪ ነው እንጂ የሪሰርቹ አይነት ነው እንጂ ምን አይነት ሜተድ ልጠቀም ዳታ ለመሰብሰብ የሚወስነው ሪሰርቸሩ አይደለም። ሌላው the data that is collected and analyzed for a specific purpose will help to form a generalization or judgment። የተሰበሰበው ዳታ አናላይዝ የተደረገው ዳታ ለምን ይጠቅማል? ጀነራላይዝ ለማድረግ ይጠቅማል። scientific methods of collecting and analyzing data involve through testing before a theory or hypothesis is accepted as a fact። ያን ቲዮሪ ወይንም ያን መላምት እውነታ ነው ብሎ ለመቀበል መጀመሪያ ምን መሆን አለበት? ቴስት መደረግ አለበት፣ መሞከር አለበት። quantitative data in the form of statistics of grades achieved over previous years could be found in your school and in other educational establishments including the Ministry of Education. Some data may be found on the internet። ለምሳሌ ባለፉት ዓመታት ላይ ተማሪዎች የሰሩትን ግሬድ ውጤቶችን ኳንቲቴቲቭ በቁጥር ያለ ማለት ነው ለማግኘት ትምህርት ቤታቸው ላይ ሊኖር ይችላል፣ ወይንም አንዳንዱ መረጃ ምን ላይ ሊኖር ይችላል? ኢንተርኔት ላይ ሊኖር ይችላል። በቁጥር በመጠን ያለ ኳንቲቴቲቭ ዳታ ሲባል፣ ኳሊቴቲቭ ዳታ የሚባለው ደግሞ ኢንተርቪውስ ዊዝ ቲቸርስ ኤንድ ስቱደንትስ ሜይ ፕሮቫይድ ኳሊቴቲቭ ዳታ። ኢንተርቪው ታደርጉ የአፍ ምልልስ የቃለ ምልልስ ኳሊቴቲቭ ዳታ ሊሰጥ ይችላል። በመጠን በቁጥር የተጻፉትን ደግሞ ኢንተርኔት ላይ የተለያዩ ቦታዎች ላይ ከተለያዩ ሶርሶች ማግኘት ይቻላል። ኳንቲቴቲቭ እና ኳሊቴቲቭ ልዩነቱ ያ ነው። ስለዚህ መልሱ ኤ ነው። which one of the following is true according to scientific theory of truth? ስለ ትሩዝ ባለው ሳይንቲፊክ ቲዮሪ ትክክል የሆነው የትኛው ነው? ስለ ትሩዝ truth is absolute and not dynamic። truth absolute ነው እና ተለዋዋጭ አይደለም። ያ ማለት አብሶሉት ሲባል አንድ እውነት ብቻ ነው ያለው፣ ተለዋዋጭ አይደለም ይላል። truth depends purely on objective facts። እውነት ወይንም truth ዲፔንድ የሚሆነው ኦብጀክቲቭ ፋክቶች ላይ ነው፣ እውነታ ላይ ባለው እውነታ ላይ ነው ዲፔንድ የሚሆነው truth is measured by its usefulness። truth እውነታ ሜዠር የሚደረገው የሚለካው ካለው ጥቅም አንፃር ነው። truth is relative to space and time። እውነት አንጻራዊ ነው፣ የዚህ ተቃራኒ ነው። ደግሞ እውነት አንጻራዊ ነው፣ በጊዜና በቦታ ይወሰናል። እዚያው ስለ truth ያሉ የተለያዩ ቲዮሪዎችን ነው የምናየው። philosophical approach ስለ truth ምንድነው የሚለው? one of the philosophical approach to truth states that it is relative to space and time። የፍልስፍናው እውነትን ምንድነው የሚለው? አንጻራዊ ነው፣ እውነት አንጻራዊ ነው፣ በጊዜና በቦታ ይወሰናል። እንደ ቦታውና እንደ ጊዜው እውነት ይለያያል። ስለዚህ this is what is called the relativity of truth። ይሄ የትሩዝ አንጻራዊነት ሪላቲቪቲ የሚለው ነው። እና ይሄ ማለት ነው it means there is no absolute or fixed truth። ያ ማለት አብሶሉት የሆነ ቀጥተኛ የሆነ ወይንም ፊክስድ የሆነ ትሩዝ የለም። ትሩዝ ዳይናሚክ ነው፣ አብሶሉትም አይደለም ነው የሚለው ማን? ፊሎሶፊካል አፕሮች ነው ይሄ። ሌላ ቲዮሪ ስለ ትሩዝ ያለው ደግሞ ዘ ፕራግማቲክ ቲዮሪ ነው። ይሄ ደግሞ ምንድነው የሚለው? truth is measured by its usefulness or utility። ትሩዝ እውነታ የሚለካው
ካለው ጥቅም አንፃር ነው ከሚሰጠው ጥቅም አንፃር ነው ለምሳሌ what is true is that which is useful a person for a person group or even a country ለአንድ ሀገር የሚጠቅም ነገር ለግለሰብ ወይንም ለሆነ ግሩፕ የሚጠቅም ነገር ከሆነ ያ እውነት ነው ያ ማለት የሚያሳየው እውነት የሚለካው በውጤቱ ነው እንደማለት ነው ለምሳሌ በሀገራችን አባባል ዋሽቶ ከማጣላት ዋሽቶ ማስታረቅ ይባላል ዋሽቶ ነው ያስታረቀው ነገር ግን ይሄ ውጤቱ ጥሩ እስከሆነ ድረስ ምንድነው ይሄ ትሩዝ ይባላል እውነት ይባላል ነው ይሄ ፕራግማቲክ ቲዮሪ የሚለው ሌላው ሳይንቲፊክ ቲዮሪ ስለ እውነታ ምንድነው የሚለው differs from those theories of truth in that scientific facts are not relative or measured by utility to individuals or groups አሁን ሳይንሳዊ ሲባል ሳይንሳዊ ነገር አንጻራዊ አይደለም ወይንም ከሆነ ነገር ጥቅም አንጻር አይደለም የሚወራው ሳይንሳዊ ከሆነ ትክክለኛውን ፋክት ነው they depend purely on objective facts በነገሩ እውነትነት ላይ ነው ሳይንሳዊ ቲዮሪ ትሩዝን የሚያብራራው so which remains the same for everyone all the time ለሁሉም ምንድነው the same ነው አይለዋወጥም እውነት ከምን አንፃር ሳይንቲፊክ ቲዮሪ ላይ ስለዚህ አሁን የጠየቀን ከሳይንቲፊክ ቲዮሪ አንፃር ስለሆነ በሳይንቲፊክ ቲዮሪ ትሩዝ ምን አይሆንም አይለዋወጥም ዲፔንድ የሚሆነው ደግሞ ኦብጀክቲቭ ፋክቶች ላይ ነው ባለው እውነታ ላይ ነው እንጂ በሰው ሐሳብ ከሚሰጠው ጥቅም አንፃር አይደለም ስለዚህ ዘንድሮ ሳይንቲፊክ ቲዮሪ መሰረት ጠይቋል ስለ ትሩዝ ቀጣይ ደግሞ ፕራግማቲክ ቲዮሪ ወይንም ፊሎሶፊካል ሊጠይቃችሁ ይችላል ይሄ ሪላቲቭ ነው የሚለው ፊሎሶፊካል ነው ዩዝፉልነስ ላይ ነው የሚለው ደግሞ ፕራግማቲክ ቲዮሪ ነው which one of the following contributes to living within the limits of one's income ባለው ገቢ መኖር አንድ ሰው ባለው ገቢ እንዲኖር የሚያስችለው የትኛው ነው ፕላኒንግ ማቀድ extravagance ማባከን አይደለም using public property appropriately የፐብሊክ የሆኑ እቃዎችን በአግባቡ መጠቀም ይሄ አይደለም spending beyond the limits of one's resource ካለው በላይ ማውጣት አይደለም ስለዚህ አንድ ሰው ባለው ገቢ መጠን እንዲኖር የሚያግዘው ፕላን ማድረግ ነው በእቅድ መንቀሳቀስ the mandate given to the House of Federation excludes the House of Federation ወይንም ለፌዴሬሽን ምክር ቤት ያልተሰጠው የትኛው ነው ማንዴት ስራ ratifying the budget distribution formula የበጀት አሰረጫጨት ፎርሙላውን ማጽደቅ appointing member of the Council of Ministers የሚኒስተር ምክር ቤት አባላትን መሾም መምረጥ representing all the 11 regional states of Ethiopia በኢትዮጵያ ያሉ ሁሉንም 11 ክልሎች ወክለው ነው እዛ ውስጥ የሚኖሩት ያለ ነው representing all nationalities and peoples of Ethiopia በኢትዮጵያ ያሉ ያንዳንዱን ብሔር ወክለው ነው House of Federation ላይ ያሉት the House of Federation is the organ that nations, nationalities and peoples of Ethiopia are represented by virtue of their identities እያንዳንዱን ብሔረሰቦችና ህዝቦች የተወከሉበት ነው House of Federation ስለዚህ ዲ ላይ ያለው ነው የሚሆነው Lemi and Rahwa are grade 12 students የ12ኛ ክፍል ተማሪዎች ናቸው ሁለቱም both are 80 years old ሁለቱም 18 ዓመታቸው ነው they organized a discussion forum in their school which creates awareness about citizens' rights including the right to vote for their classmates forum አዘጋጅተው ነበር ያመንን የሚሰጥ ነው ስለ ዜጎች መብት እንዲሁም የመምረጥ መብትን ጨምሮ ስላላቸው መብት awareness የሚሰጥ ግንዛቤ የሚሰጥ ነው the type of participation which Lemi and Rahwa are advocating in this way is ምንድነው ያደርጉ ያሉት
የለሚን የራዋ ፓርቲሲፔሽን ምን ይባላል? ኢኮኖሚክ ፓርቲሲፔሽን፣ ፖለቲካል ፓርቲሲፔሽን፣ ሶሻል ፓርቲሲፔሽን፣ ካልቸራል ፓርቲሲፔሽን። የቱ ነው? ፖለቲካል ፓርቲሲፔሽን። Which one of the following explains the role of affirmative action toward women in Ethiopia? በኢትዮጵያ ለሴቶች ስለሚሰጠው affirmative action የሚያብራራው የትኛው ነው? It enables women to underrepresented in the world of work. It enables women to be considered as second class citizen. ሴቶች ሁለተኛው ክፍል ተደርገው እንዲታሰቡ ያደርጋቸዋል። It enables women have equal participation with men. ሴቶች ከወንዶች ጋር እኩል ተሳትፎ እንዲኖራቸው። ይሄ ነው ሐሳቡ። It decreases the number of female students enrolled in schools. በትምህርት ቤት የሚማሩ የሴት ተማሪዎች ቁጥር ለመቀነስ አይደል። ኢኳሊቲ ነው። The type of crime that involves a deliberate act of endangering the lives of people or property or denying the freedom of a person or group of persons is known as አውቆ ሆን ተብሎ የሰዎችን ህይወት መጉዳት ወይንም ንብረትን ማውደም እና የሰዎችን ነጻነት መጣስ፣ እንደዚህ አይነት ወንጀል ምን ይባላል? ቴሮሪዝም፣ ሽብርተኝነት። ትሪዘን አንድን ከሃዲነት ነው። ትሪዘን፣ ኮራፕሽን፣ ሙስና፣ ድራግ ትራፊኪንግ፣ አደንዛዥ ዕፅን ማዘዋወር። የትኛው? ሽብርተኝነት ነው። ቴሮሪዝም ነው። የሰዎችን ሰውና ንብረት ላይ አደጋ ማድረስ ሽብርተኝነት ይባላል። ትሪዘን ከሃዲነት ነው። Which one of the following statements explain how any work is to be honored? የትኛውም ስራ መከበር አለበት። ስራ ክብር ነው የሚለውን የሚያሳየው ሐሳብ የትኛው ነው? We have to develop our own values to respect all types of work. ሁሉንም ስራ የማክበርን ልማድ ማሳደግ አለብን። Societal values always look any work as an honorable work. ያሉን ማህበራዊ እሴቶች ሁሉ ጊዜ የትኛውም ስራ የተከበረ ስራ ነው ብለው ያስባል አያስብም። Works to be honorable should always give immediate rewards. ስራ ለመከበር ሁሉ ጊዜ እዛው በዛው ሽልማት ሊሰጥ ይገባል ወይንም እዛው በዛው ጥቅም ሊሰጥ ይገባል። ስራን ለማክበር እዛው ጥቅም ላይ ይሰጥ ይችላል አንዳንድ ስራ። ይሄም ሮንግ ነው። Work involve manual labor should not be as honorable as work involve mental labor. ጉልበት የሚጠይቅ ስራ አይምሮ እንደሚጠይቅ ስራ አይከበርም፣ መከበር የለበትም። ይሄም ፎልስ ነው። የትኛውም ስራ መከበር አለበት የሚለውን ኤ ላይ ያለውን ማሳደግ አለብን። ቫልዩ እሴቶቻችንን፣ ሁሉንም ስራ የማክበር እሴቶቻችንን ማሳደግ አለብን። Which one of the following statements explain how assertiveness can positively change your life? Assertiveness ማለት ለራስ መብት መቆም ወይንም ለሌሎች መብት በፖዚቲቭ መንገድ መቆም። አግሬሲቭ ሳይሆኑ ፓሲቭ ሳይሆኑ አሰርቲቭ ንቁ ሆኖ መቆም ለራስ መብት። መብት ሲጣስ እንቢ ማለትም አይደለም። መብት ሲጣስ ደግሞ አግሬሲቭ ሆኖ ተናዶ ሌላውን በሚጎዳ መልኩ ማስጠበቅም ሳይሆን በቃ ትክክል በሆነ መልኩ መብትን ማስጠበቅ ነው አሰርቲቭነስ። ስለዚህ አሰርቲቭነስ ህይወትን በጥሩ ሁኔታ ቼንጅ እንደሚያደርግ የሚያሳየው የትኛው ነው? Assertiveness enables you to lead a peaceful life, isolating yourself from the society. Assertiveness ሰላማዊ ህይወት እንድንመራ ያደርጋል። ምን በማድረግ? ራሳችንን ከማህበረሰቡ በማግለል አይደለም። Assertiveness enables you to exercise your rights, ignoring the needs of others. Assertiveness መብታችንን እንዲጠበቅ ያደርጋል። ምን በማድረግ? የሌሎችን መብት ኢግኖር በማድረግ የሌሎችን መብት በመጣስ እንደማለት ነው። ይሄ አግሬሲቭነስ ነው። ሌሎች ላይ ጉዳት በማድረስ አግሬሲቭነስ ነው። Assertiveness increases your dependency on others and be shy in discussion and debates. Assertiveness ሌሎች ላይ ጥገኛ እንድትሆኑ ያደርጋቸዋል። በዲስከሽን በውይይት ወቅት
ከሌሎች ጋር ባላችሁ ውይይት ወይንም ክርክር እንድታፍሩ ያደርጋችኋል? አይደለም። ይሄ ፓሲቭ ሲኮን ነው። assertiveness increases your own rational confidence in your ability to handle your own affairs. assertiveness rational confidence-ን ያሳድጋል። በራሴ መተማመን ስሜትን እንዲሁም ደግሞ የራሳችንን ጉዳይ በራሳችን መወጣት እንድንችል ጉልበት ይሆነናል። assertiveness ዲ ነው መልሱ። Dependent nations are subjected to interference from outside because ጥገኛ የሆኑ ሀገራት ለውጭ ጣልቃ ገብነት ተጋላጭ ናቸው። የውጭ ሀገራት ሀያል ሀገራት አቅም ያላቸው ሀገራት እንደፈለጉ በውስጣዊ ጉዳዮቻቸው ላይ የገቡ መበጥበጥ ይችላሉ። ለምንድን ነው ይሄ የሆነበት ምክንያት? They impose protective tariff to encourage the growth of their industries. የኢንዱስትሪያቸውን እድገት ለመቆጣጠር ታሪፍ ስለሚጨምሩ ነው? አይደለም። They established balanced economic relations with wealthy nations. ከሀብታም ሀገራት ጋር ባላንስድ የሆነ ኢኮኖሚያዊ ግንኙነት ስለሚያደርጉ አይደለም። There are inevitable financial or technological penetration by wealthy nations. በሀብታም ሀገራት ሊከለክሉት የማይችሉት በፋይናንስም በቴክኖሎጂም የውጭ ሀገራት ፔኔትሬት አድርገው ይገባሉ በእንደዚህ ዲፔንዳንት በሆኑ ሀገራት ላይ። ይሄ ነው መልሱ። They agree to be exploited by wealthy nations. በሀብታም ሀገራት ለመበዝበዝ ፈቃደኛ ስለሆኑ አይደለም። ጥገኛ ስለሆኑ በቴክኖሎጂውም በፋይናንሱም በኩል ይገባሉ። እነዛ ሀብታም ሀገራት እንደፈለጉ መቆጣጠር ይችላሉ። The difference between rules and laws. የሩልስ and laws ልዩነታቸው ምንድነው? Laws are derived from rules. law ከሩል derived የሆነ ነው፣ የተቀዳ ነው። rules and laws are co-equals. ሩልም ላውም ሁለቱም እኩል ናቸው። rules give rise to laws. ሩል ላው እንዲሰራ ምክንያት ይሆናል። rules are derived from laws. ሩል ከላው ነው derived የሆነው የተቀዳው። መጽሐፉ ምን ይላል ስለ ላውና ስለ ሩል? Laws are considered as primary legislation or proclamation enacted by the highest legislative organ of the country called parliament. በፓርላማ ነው ይሄ ላው የሚጸድቀው ወይንም አዋጁ የሚወጣው። ፕራይመሪ ሌጂስሌሽን ህግ አውጪ ክፍል አለ በፓርላማው ነውና in the Ethiopian context HPR ነው፣ House of People Representative ነው በፌደራል ሌቨል and Legislative Council በሪጂናል ሌቨል በክልል ሌቨል ላይ። Laws cannot be challenged except where they are in conflict with constitutional rules. አሁን ላው ቻሌንጅድ አይሆንም ወይንም ላው አይቀየርም ምን ካልሆነ በስተቀር ከኮንስቲቲዩሽናል ህገ መንግስታዊ ህጎችን የማይጥስ ከሆነ ላው ቻሌንጅድ አይሆንም። ሩል ታዲያ ምንድነው? rules are considered as secondary legislation. ሰከንደሪ ነው፣ ላው ፕራይመሪ ነው። ሩል ደግሞ secondary legislation enacted by organs lower than parliament. ይሄ በፓርላማ ነው፣ ይሄ ደግሞ ከፓርላማ ባነሰ ክፍል ነው የሚረቀው። በማን? በካውንሲል ኦፍ ሚኒስተርስ፣ የተወካዮች የሚኒስትሮች ምክር ቤት ነው። sometimes by individual ministries mandated to do so. So rules cannot contradict ordinary laws or a proclamation. አሁን ሩል ምን ማድረግ አይችልም? ላውን መቃረን አይችልም ወይንም ፕሮክላሜሽንን መቃወም አይችልም። ስለዚህ ማክበር አለበት። ሩል ማንን ማክበር አለበት? ላዎችን። ስለዚህ there are also rules made by associations. ስለዚህ እዚህ ጋር ማን ይበልጣል ማለት ነው? ላው እንደሚበልጥ ነው የምናየው። ሩል ላዎችን ኮንትራዲክት ማድረግ የለበትም ከተባለ ሩል derived የሚሆነው ከላውስ ነው።
ስለዚህ መልሱ ዲ ነው። rules are derived from laws. which one of the following characterizes truthን የሚያሳየው የቱ ነው? being symbolic narrative, being in accord with fact or reality, unmerited judgments in court of law, verification through unreliable source. being in accord to fact or reality ከእውነታ አንጻር ነው። truth ስንል ከእውነታ አንጻር ነው። ከእውነታ አንጻር ወይንም ከሪያሊቲ አንጻር ነው ቢ ነው የሚሆነው። which one of the following statements is true about the active role Ethiopia played in the formation of global organizations? ዓለም አቀፍ ድርጅቶችን በመመስረት ረገድ ኢትዮጵያ የተጫወተችውን ሚና የሚያሳየው የትኛው ነው? ኢትዮጵያ played a pioneer role in establishment of the United Nations. ዩናይትድ ኔሽንስ ላይ ዩናይትድ ኔሽን was established የሆነው በ1945 ከጦርነቱ በኋላ ነው። ኢትዮጵያ was one of the few African countries which were members of the United Nations at that time. ከአፍሪካ የዩናይትድ ኔሽን አባል ከሆኑ ሀገራት ከጥቂት ሀገራት ኢትዮጵያ አንዷ ናት። በዩናይትድ ኔሽን አባል ናት። ሌላ የኢትዮጵያ ኮንትሪቢዩሽን ሊግ ኦፍ ኔሽን ላይም ኢትዮጵያ መንበር ናት እንጂ ፋውንደር አይደለችም ወይንም ፒዮኒር አይደለችም። ኢትዮጵያ was one of the earliest member ናት። ኢኮኖሚክ ኮሚሽን ፎር አፍሪካ ኢን አዲስ አበባ ሄድኳርተሩ አዲስ አበባ ነው ያለው። ኢኮኖሚክ ኮሚሽን እሱ ነው የሚሆነው። አዲስ አበባ is headquarter of the UN Economic Commission for Africa. which one of the following statements is correct about differences between constitutions of the federal and regional state? የፌዴራላዊና የክልላዊ መንግስት ህገ መንግስቶች ልዩነታቸው ምንድነው? only the state's constitution states that everyone is subject to the law and jurisdiction of the courts. የክልል ህገ መንግስት ብቻ ነው ሁሉም ሰው ለፍርድ ቤት ሰብጀክት ተገዢ እንደሆነ የሚነግረው። የክልል ኮንስቲቱሽን ብቻ ነው አይደለም። the state constitution should be enacted according to and in line with federal democratic republic ኢትዮጵያ constitution. የክልል ህገ መንግስቶች መስራት ያለባቸው ከኢፌዴሪ ህገ መንግስት አንጻር ነው። ይሄ ትክክል ነው። the Ifedri constitution works within the territory of አዲስ አበባ and not beyond. የፌዴራሉ ህገ መንግስት የሚሰራው አዲስ አበባ ውስጥ ብቻ ነው፣ ከዛ ውጭ አይሰራም። ፎልስ ነው። በሀገሪቷ በሙሉ ነው የሚሰራው። the state constitution give way to arbitrary rule of individuals. የክልል ህገ መንግስት ግለሰቦች እንደፈለጉ እንዲሆኑ ያስችላቸዋል። ፎልስ ነው። which action contributes to increase the role of individuals in the fight against corruption? ኮረፕሽንን በመዋጋት ረገድ የግለሰቦችን ሚና የሚያሳየው የትኛው ነው? encouraging whistleblowers ህጋዊ ያልሆነ ስራ ሲሰራ የሚነግሩ ሰዎች እንደማለት ነው። whistleblower ማለት ቀጥታ ትርጉሙ ፊሽካ ነፊዎች እንደማለት ነው። ግን ትርጉሙ ፍቺው እንደዚህ ህጋዊ ያልሆኑ ነገሮች ሲሰሩ የሚነግሩ ሰዎችን ኢንካሬጅ ማድረግ ማበረታታት። ይሄ አንዱ ጥሩ ነገር ነው። applying divide and rule between those who govern and governed በገዢዎች እና በተገዢዎች መሃል ከፋፍለ ግዛ የሚለውን ህግ አፕላይ ማድረግ አይሆንም። frequently changing government officials የመንግስት ባለስልጣናትን በየጊዜው መቀያየር እሱም አይሆንም። imposing restriction on office holders ላይ ወይንም የቢሮ ሰዎች ላይ ገደብ መጣል ማዕቀብ መጣል አይሆንም። ይሄ ነው የሚሆነው። ከታች ያሉት ጥያቄዎች 8 እና 9 በዚህ መንባብ ላይ የተመሰረቱ ናቸው። ሾርት ስቶሪ አለ። in a certain private organization the manager is a well-known professional and has academic records of professorship በሆነ የግል ድርጅት ውስጥ ነው። ማናጀሩ
የታወቀ ፕሮፌሽናል ነው። ክህሎት ያለው እውቀት ያለው ነው። በአካዳሚውም ፕሮፌሰር ነው። he is effective in mobilizing the employees for the organization objective እና ተቀጣሪዎችን ስለ ድርጅቱ ዓላማ ትኩረታቸውን የድርጅቱ ዓላማ ላይ እንዲያደርጉ በማድረግ የሚያሰራ ውጤታማ የሆነ ሰው ነው። so as to facilitate such collaborative work culture he planned with the human resource officers that workers who can understand the manager should be selected in the recruitment process እና እዚህ ድርጅት ውስጥ ለመቀጠር ሰዎች ማወቅ አለባቸው። እርስ በርሳቸው መግባባት እንዲችሉም ማወቅ እንዲችሉም ያቀደው ምንድነው? የማናጀሩን ሐሳብ መረዳት የሚችሉ ሰዎችን ነው የሚቀጥረው። vacancies are designed to fill this intention በዚህ አይነት ነው ቅጥር የሚወጣውና in relation to the composition of staffs some of them are his friends, others his classmates, and the remaining few are selected based on their merits እና ከዚህ አንፃር እዛ ድርጅት ውስጥ የሚሰሩት ስታፍ ውስጥ ያሉት አንዳንዶቹ ጓደኛው ናቸው፣ አንዳንዶቹ የክላስ ጓደኞቹ ናቸው፣ ክላስሜቶቹ ናቸው፣ አንዳንዶቹ ደግሞ ባላቸው ነገር የተመረጡ ናቸው ጥቂቶቹ። since the organization is a privately limited company significant numbers of staffs are relative to the owner ያው ድርጅቱ የግል ድርጅት ስለሆነ ሰራተኞቹ ለባለቤቱ የቅርብ ሰዎች ናቸው፣ ዘመዶች ናቸው። each colleague easily understands the orders of the manager and the organization is profitable እያንዳንዱ የሥራ ተቀጣሪ ማናጀሩን ይረዳዋል፣ ማናጀሩ የሚያስበውን ነገር መረዳት ይችላል። ስለዚህ ድርጅቱ ውጤታማ ሆነ፣ ትርፋማ ሆነ። so ከዚህ ተነስተን according to the above story one can evaluate the recruitment procedure and vacancy announcement of the organization is የድርጅቱን የሥራ ቅጥር ማስታወቂያውን ምን ብሎ ሊረዳ ይችላል አንድ ሰው? ወይንም ለሥራ ቅጥር ምልመላውን lead by a manager who is an innovative person who strives for the success of the organization በማናጀሩ የሚመራ ነው የቅጥር ሁኔታ። ማናጀሩ ደግሞ የድርጅቱን ውጤታማነት የሚፈልግ ነው። ሰዎችን እንደዛ የሚቀጥረው መረዳት ስለሚችሉ ነው። እሱን መረዳት ስለሚችሉና ቶሎ መግባባት ስለሚችሉ ለስራው ይሄ ነው የሚሆነው። Inspecting on the staff composition of the organization one can argue that staff ውስጥ ያሉ ሰዎችን በማየት አንድ ሰው ምን ሊል ይችላል? since it is a private limited company the manager and owner have right to choose workers የግል ድርጅት ስለሆነ ማናጀሩ እና የድርጅቱ ባለቤት የፈለገውን ሰው የመቅጠር የመምረጥ እንትን አለው። ያንን ነው የሚያሳየው ከላይ ያለው ታሪክ። as far as its power is concerned the organization entertains diversity ኦርጋናይዜሽኑ ዳይቨርሲቲን ኢንተርቴን እያደረገ ነው። ብዝሃነት አለ፣ ከዚህም ከዛም የመጣ ሰው አለ የለም፣ ዘመዶች ናቸው ያሉት እዛ ጋር። it is visible that organization is tolerant of differences from different backgrounds ከተለያየ ቦታ የመጡ ሰዎችን ይቀበላል፣ ድርጅቱ አይቀበልም። the organizational culture is built on priority basis and fail to entertain diversity ድርጅቱ በፕራዮሪቲ ማስቀደም ያለበት ነገርን በማስቀደም ብቻ የተመሰረተ ነው። ለዛ ዳይቨርሲቲ የለም። ይሄ ትክክል ነው፣ ግን የላይኛውን ሐሳብ የበለጠ የሚያስረዳው ፕራይቬት ሊሚትድ ካምፓኒ ስለሆነ ማናጀሩ ነው የፈለገውን ሰው የሚመርጠው። one of the following ideas is related to the new perspective of saving አዲሱ የቁጠባ እይታን የሚያሳየው የትኛው ነው? avoiding consuming cheaper product ርካሽ እቃዎችን አለመግዛት አለመጠቀም አይደለም። developing the habit of using expensive product ውድ እቃዎችን መጠቀምን መልመድ አይደለም። increasing the workload of the family ስራን ከፍ ማድረግ አይደለም። transforming the way we think about spending ስለ ወጪ ያለንን አስተሳሰብ ማሻሻል
እንዴት ማውጣት አለብን የሚለው እሱ ነው የሚሆነው። Which one of the following statements is correct about the role played by international monetary institutions in development? ዓለም አቀፍ የገንዘብ ተቋማት እድገት ላይ ያላቸውን ነገር ያላቸውን ሚና የሚያሳየው የተወሳብ ነው። International financial institutions may negatively affect the lives and livelihoods of people who live in developing countries. ዓለም አቀፍ የፋይናንስ ተቋማት በሚያድጉ ሀገራት ያሉትን የሰዎች ህይወት በመጥፎ ሁኔታ ይጎዳሉ አይደለም። International financial institutions provide financial resources for developing countries without interest. ያለ ወለድ ነው የሚያበድሩት፣ ያለ ወለድ አይደለም። International financial institutions have nothing to do with global politics. ከዓለም አቀፉ ፖለቲካ ጋር ምንም የሚያገባቸው ነገር የለም። እሺ ፖለቲክስ ላይ ያገባቸዋል። International financial institutions are equally serving countries of the world. ዓለም ላይ ያሉ ሀገራትን በእኩል መንገድ እያገለገሉ ነው። ይሄ ነው ጥሩ። Which of the following is the effect of corruption? የኮራፕሽን የሙስና ተጽዕኖ reduction in the capacity of public investment. የኢንቨስትመንቶች መቀነስ ይሄ ተጽዕኖ ነው፣ የሙስና ተጽዕኖ ነው። Protecting public resources from reduction. የፐብሊክ የህዝብ ሪሶርሶችን ወይንም ሀብቶችን ከጉዳት መጠበቅ ከጥፋት መጠበቅ አይደለም። Reduction in income disparities among citizens of state. አሁን እዚህ ጋር reduction የምትለዋን አይታችሁ መጥፎ ነገር እንዳይመስላችሁ። እዚህ income disparity በዜጎች መሃል ያለ የገቢ አለመመጣጠንን መቀነስ አይደለም፣ ይሄ ሙስና አይደለም። Better job opportunities that goes to the most qualified citizens. አሪፍ ስራ አሪፍ ኳሊፋይድ ላደረገው ዜጋ መስጠት አይደለም። ይሄ ነው የሙስና ተጽዕኖ። Ama and Ojulu are young Ethiopians who came from the Somali and Gambella regional states respectively. Ama እና ኦጁሉ ከሶማሊና ከጋምቤላ የመጡ ኢትዮጵያውያን ናቸው። They met in Addis Ababa when they visited Unity Park with their parents. የአንድነት ፓርክን ከቤተሰቦቻቸው ጋር ሲጎበኙ ነው የተገናኙት። They were able to see various household items, traditional clothes and instruments in the pavilions built for each regional state. እና ለእያንዳንዱ ክልል የሚያሳይ የሚወክል የተለያዩ ልብሶችን፣ እቃዎችን፣ የቤት ቁሳቁሶችን አዩ። They were able to know about different cultures in Ethiopia. በኢትዮጵያ ስላለው የተለያየ ታሪክ ለማወቅ ቻሉ፣ የተለያየ ባህል ለማወቅ ቻሉ። What lessons have Amina and Ujulu taken from their visits? አሚና እና ኡጁሉ ከጉብኝታቸው ምን ተማሩ? Benefit of cultural uniformity. የባህል ተመሳሳይነት ያለውን ጥቅም አይደለም። Superiority of one culture to others. ያንዱ ባህል ከሌላው እንደሚበልጥ አይደለም። Respect for all cultures in the country. ሁሉንም ባህል ማክበር እንዳለባቸው ነው። Importance of bringing all people under one culture. ሁሉንም ሰዎች ወደ አንድ ባህል ውስጥ ማስገባት ጥቅም እንዳለው አይደለም። ሲ ነው። Which one of the following is constructive contribution of responsible citizens in the operation of justice? ኃላፊነት የሚሰማው ዜጋ በፍትህ ላይ ያለው ምን ይመስላል? ያለው አስተዋጽኦ ምን ይመስላል? Being submissive to all acts of injustice. ለሁሉም ፍትሃዊ ላልሆኑ ነገሮች መሸነፍ መማረክ ነው submissive። ይሄ አይደለም። Letting justice go unchecked. ፍትህን አለማረጋገጥ ይሄም አይደለም። ከአንድ ዜጋ የሚጠበቅ አይደለም። Opposing injustice only when it comes against one own self. ፍትሃዊነት በራስ ላይ ሲመጣ ብቻ መቃወም አይደለም፣ በማንም ላይ ሲመጣ መቃወም አለብን። Abiding by the laws of one's nation. የአንድ ሀገር ህጎችን መጠበቅ ማክበር ይሄ ነው።
which one of the following is true about an effective foreign policy? effective የሆነ ውጤታማ የሆነ የውጭ ግንኙነት ፖሊሲ የሚያሳየው የትኛው ነው? promotes investment and investors ኢንቨስትመንትን እና ኢንቨስተርን ፕሮሞት ያደርጋል። ጥሩ ነው። ኢንቨስትመንት እንዲመጣ ኢንቨስተሮች እንዲመጡ ፕሮሞት ያደርጋል፣ ይጋብዛል። diminishes ties among countries በአገራት መሃል ያለውን ግንኙነት ያዳክማል አይደለም። fears the development of a country የአገሪቷን እድገት ፌድ ያደርጋል አይደለም። leads to confrontation አይደለም። ኤ ነው። a type of constitution which is drawn from the different rules, regulations, laws and declarations passed by parliament and other bodies in the state is የህገ መንግስት አይነት ከተለያዩ ህግጋቶች የተለያዩ ሬጉሌሽኖች፣ መመሪያዎች፣ ላዎች እና አዋጆች የተሰባሰበ በፓርላማ በኩል አልፎ የጸደቀን ምን እንላለን? ይሄን እንዲህ አይነት ኮንስቲቱሽን አንሪተን ነው። ሪተን ከሆነ ዶክመንትድ ነው፣ የተጻፈ ነው። ይሄ ዶክመንትድ ኮምፓይልድ የሚለው ሶስቱም አንድ ላይ ሪተንን ነው የሚያሳየው። ይሄ አንሪተንን ነው የሚያሳየው። ዝም ብሎ በአዋጅ በህግጋቶች መመሪያዎች በፓርላማ በኩል ፓስ ያደርጉ መመሪያዎች ማለት ነው። work is the only possible way that enhances national development ስራ የሀገር እድገትን የሚያፋጥን ብቸኛው መንገድ ነው። but many nations including Ethiopia are less developed ነገር ግን ብዙ ሀገራት ኢትዮጵያን ጨምሮ ያላደጉ ናቸው። what can be root causes of such problems in relation to the work culture ለምን ይመስላችኋል መሰረቱ ሩት ፕሮብሌሙ ስር መሰረቱ ችግሩ ምንድነው? ከስራ ልምድ አንፃር ከስራ ባህል አንፃር ማለት ነው። ያለማደጋችን ሚስጥር though hard workers people may want to develop themselves without regard to social development ምንም እንኳን ጠንካራ ሰራተኞች ቢኖሩም ሰዎች ከማህበረሰቡ ይልቅ ራሳቸውን ለማሳደግ ስለሚሞክሩ ነው። the majority of the people of Ethiopia are not hard workers rather than working they consume what they did not produce አብዛኞቹ የኢትዮጵያ ሰዎች ጠንካራ ሰራተኞች አይደሉም። ከመስራት ይልቅ ሌሎች የሰሩትን ነው የሚጠቀሙት። ይሄ ነው ችግሩ። material benefit is one but not only gain that people should expect as reward of their hard work ቢ ነው አለመስራት። which one of the following characterizes best the situation of the Ethiopian economy የኢትዮጵያን ኢኮኖሚ የሚያሳየው የትኛው ነው? it is strictly a command economic system command economic system ነው ያለ። command ማለት መንግስት እያንዳንዱ ነገር የሚቆጣጠር ማለት ነው አይደለም። it is aligned to free market economy principle free market ነው፣ ነፃ ገበያ ነው ያለው። ሱቅ ሄደን የፈለግነውን ተነጋግረን ነው የምንገዛው እንጂ ይሄን ያህል ዋጋ መንግስት በጅቶለት አይደለም። ፍሪ ማርኬት ነው። which one of the following explains best the quality of effective leader to promote public participation ወይንም የህዝባዊ ተሳትፎን በመፍጠር በኩል ውጤታማ ሊደር የሚባለው an effective leader is one who gives reason to do something effective leader ውጤታማ መሪ ስንል ምክንያት የሚሰጥ የሆነ ነገር እንዲሰራ ምክንያት የሚሰጥ works in routine functions ሩቲኑን ጠብቆ የሚያሰራ positively touches others morally and socially ሌሎችን በሞራልም በማህበራዊውም positively touch የሚያደርግ የሚነካ is theoretical and set unrealistic goals ሐሳባዊ ብቻ የሆነ ሪል ያልሆኑ እውነት ያልሆኑ እቅዶችን የሚያስቀምጥ። ስለዚህ የሰውን ተሳትፎ ሰው እንዲሳተፍ ከማድረግ ረገድ ይሄ ነው ፖዚቲቭሊ ታች የሚያደርግ ሌሎችን በሞራልም በሶሻልም። ሄዋን ዲነግዴ አብረሃቴንድ አሊያር members of the young generation who organized a club in order to give awareness about
the wrong attitude and unfair treatment of people engaged in pottery in their locality። እነዚህ አራት ልጆች የሆነ ክለብ ፈጥረው ነበር። ክለቡም የሚያስረዳው በአካባቢያቸው ሸክላ ሰሪ ሰዎች አሉ። እነሱን እዛ ያሉ ሰዎች አንፌር ፍትሃዊ ባልሆነ መንገድ ነበር ትሪት የሚያደርጓቸው፣ ቦታ ይሰጧቸውም ነበር። ስለዚህ ለዛ አዌርነስ ለመስጠት ነው ለማህበረሰቡ ፖተሪ አሪፍ እንደሆነ ሰዎቹ በስራቸው መናቅ እንደሌለባቸው ለማስተማር ነው። The type of injustice which these young men and women trying to combat is ስለዚህ እነዚህ ወጣቶች ለመከላከል ያሰቡት ኢፍትሃዊነት ምንድነው? የምን ኢፍትሃዊነት ነው ወይንም የምን ኢንጀስቲስ ነው? ጀንደር ቤዝድ ዲስክሪሚኔሽን፣ ሰዎቹ እነዚህን ሰው የለዩዋቸው በጾታ ነው አይደለም። ሪሊጂየስ ሴግሪጌሽን፣ በሃይማኖትም አይደለም። ኦኩፔሽን ቤዝድ ዲስክሪሚኔሽን፣ በስራቸው ምክንያት ነው። ሸክላ መስራት፣ ሸክላ ስለሰሩ ነው። ራሺያል ዲስክሪሚኔሽንም አይደለም፣ በዘር አይደለም። የስራ ዲስክሪሚኔሽን ነው፣ በስራቸው ነው ያገለሏቸው። ስለዚህ ያንን ለመዋጋት ነው። which one of the following is true about building positive attitude towards work? ስለ ስራ አሪፍ አመለካከት እንዲኖር ወይንም አሪፍ አመለካከትን ለመገንባት እውነት የሆነ የትኛው ነው? coming to work place on time is a way of respect for work። ወደ ስራ በጊዜ መምጣት አንዱ ስራን ማክበሪያ መንገድ ነው። ጥሩ ነው። work is done exclusively to accumulate money። ስራ ገንዘብን ብቻ ለመሰብሰብ ምንሰራው ነገር ነው አይደለም። ገንዘብ ብቻ መሰብሰቢያ አይደለም። ስንሰራ ምንጠቅመው አካል አለ። since factory workers spend more energy they must be respected more than office workers። የፋብሪካ ሰራተኞች ብዙ ጉልበት ስለሚያወጡ ከቢሮ ሰራተኞች ይልቅ መከበር አለባቸው አይደለም። white collar work is more respectful than blue collar work። white collar work በጉልበት የማይሰራ እንደ ቢሮ ስራ ማለት ነው። ከብሉ ኮላር ወርክ ይልቅ የተከበረ ነው በጉልበት ከሚሰራው ይልቅ አይደለም። ማንኛውም ስራ እኩል ነው። ኤ ነው መልስ። which one of the following is a mechanism of influencing the actions of government by citizens? የመንግስት አሰራር በግለሰቦች እጅ ውስጥ ሲወድቅ ወይንም ተጽዕኖ ውስጥ ሲወድቅ ምን ይባላል? manipulating votes in favor of one's political party። አንዱን ፖለቲካ ፓርቲ በማገዝ ድምጽ መስጠት ምርጫ ወቅት ላይ። violent confrontations፣ አመጽ ማስነሳት ወይንም በአመጽ ማስነሳት መንግስት ላይ። using bribe for political purpose፣ bribe እንደ ጉቦ ሲሰጥ ይሄ የመንግስትን ስራ በዜጎች ተጽዕኖ ስር ሆነ ማለት ነው በጉቦ አማካኝነት። peaceful demonstration፣ ሰላማዊ በሆነ መንገድ ነገሮችን ማድረግ አይደለም። ይሄ የመንግስትን አሰራር ተጽዕኖ ውስጥ አይከተም። ተጽዕኖ ውስጥ የሚከተው ይሄ ነው። a medical doctor experiences job satisfaction when the patients they treat are cured። ሐኪም ወይንም ዶክተር ሜዲካል ዶክተር በሽተኞቹ ሲፈወሱለት ሲያይ ሳቲስፋክሽን ያገኛል፣ ደስታ ያገኛል። which one of the following best explains the quote? ይሄንን አባባል ወይንም ይሄንን ቨርስ ቴክስ የሚደግፈው የቱ ነው? job satisfaction comes from the success of performing the job። job satisfaction ከምን ይመጣል? ስራን በአግባቡ ከመስራት ይመጣል። እሺ ይሆናል። comes from material gain only። job satisfaction ከምናገኘው ጥቅም ብቻ ነው የሚመጣው አይደለም። does not come from social interaction። ከማህበራዊ ግንኙነት የሥራ እርካታ አይመጣም፣ ውሸት ነው። comes without interest in the work። job satisfaction ያለ ኢንተረስት ወይ ስራውን ሳንወደው ይመጣል አይደለም። ይሄ ላይ ያለው ነው። how does work contribute towards world civilization? ስራ እንዴት ነው የዓለም ስልጣኔ ላይ ጥቅም ያለው?
የዓለም ስልጣኔ ላይ የምንሰራው ስራ ወይንም የሆነ ስራ ዓለምን እንዲሰለጥን ያደርጋል። እንዴት? by investing time and energy to come up with a better way of doing things ነገሮችን በተሻለ መንገድ ለመስራት ጊዜንና ጉልበትን መጠቀም ጊዜና ጉልበትን ተጠቅሞ ነገሮችን በተሻለ መንገድ ለመስራት መሞከር by wasting time for invention and innovation to achieve a goal ስራ ለዓለም ስልጣኔ የሚጠቅመው የሆነን ጎል ለማሳካት ግኝቶችና ፈጠራዎች ላይ ጊዜን ማባከን by discouraging foreign direct investment that enables to import technologies ቴክኖሎጂዎች እንዲመጡ የሚያደርገውን ነገር ማጣጣል ከውጪ ከፎሬን ሀገራት የሚመጣውን ቴክኖሎጂ ማጣጣል by importing cheaper products which make a country and its citizens dependent ርካሽ ፕሮዳክቶችን በማምጣት ሀገሪቷንና ዜጎቿን ጥገኛ በማድረግ ስራ ዓለምን እንዴት ነው የሚቀይረው የሚለውጠው ይሄ ነው የሚሆነው በተሻለ መንገድ ስራዎችን እንዲሰራ በማድረግ ነው ጊዜና ጉልበትን በመጠቀም በተሻለ መንገድ አሁን ከምንሰራው በተሻለ መንገድ ለምሳሌ ትራንስፖርቴሽን ስናይ በእግር ምንሄድ ከሆነ በተሻለ መንገድ በመኪና እንድንሄድ ያስችላል ስለዚህ ያ ስራ ለዓለም ስልጣኔ ሆነ ማለት ነው assume you are a doctor and you are morally sensitive in your decision about your patients ዶክተር ነህ እና ለፔሸንቶች ወይንም ለበሽተኞች በመሰጠው ውሳኔ በጣም ሴንሲቲቭ ነህ ጥንቃቄ ታደርጋለህ what kind of person do you think you are ምን አይነት ሰው ነኝ ብለህ ታስባለህ you make decisions without considering the pros and cons decision ውሳኔዎችን ስትወስን ጥቅሙንና ጉዳቱን ሳታይ ነው የምትወስነው you care about ethical justifications of your actions and decisions ውሳኔ ስትወስን ስነ ምግባራዊ ነገሮችን ጠብቀ ነው የምትወስነው you make decisions without exploring different moral dimensions የተለያየ የሞራል ወይንም የግብረ ገብ ነገሮችን ሳታይ ነው ዝም ብለህ ውሳኔ የምትወስነው you give priority to the economic benefits of your decision ውሳኔ ስትወስን ከራስ ጥቅም አንፃር ነው አይደለም ቢ ነው ነገሮችን ግብረ ገባዊ ነገሮችን አይተህ ነው የምትወስነው ምክንያቱም ሴንሲቲቭ ነው እዚህ ጋር what should be the role of government in the fight against contraband ኮንትራባንድን በመዋጋት የመንግስት ኃላፊነት ምንድነው creating conducive condition for contraband እንዲደረግ ማመቻቸት revoking tax from contraband goods ከኮንትሮባንድ ታክስ መቁረጥ issuing strong laws and measures to prevent contrabandን ለመከላከል ጠንካራ ህግና ደንብን ማድረግ ነው ይሄ ነው cancelling all projects funded by tax levied on contraband ላይ የሚጣሉ ማዕቀቦችን መሰረዝ ማዕቀቦችን የሚደግፉ ፕሮጀክቶችን መሰረዝ ማለት ነው which one of the following characterizes best the manifestation of self-reliance on individuals በግለሰቦች ላይ self-reliance አለ የምንለው በራስ መተማመን አለ የምንለው accept whatever elders say for the sake of respecting them ታላላቆችን ስለሚያከብሩ ብቻ ታላላቆች ያሉትን ነገር ሁሉ መቀበል አይደለም rational self-confidence in supporting or denying the ideas of others በራስ መተማመን ምክንያታዊ የሆነ በራስ መተማመን በሌሎች ሐሳብ ላይ የሌሎችን ሐሳብ ሲደግፉ ሆነ ሲነቅፉ የራስ መተማመን ይታይባቸዋል develop one's skill for his or her own egoistic personal survival የራሱን ጥቅም ለማስጠበቅ ወይንም ለራሱ ሰርቫይቭ ለማድረግ ያንን ነገር ማወቅ መማር ራሱን መጠበቅም ብቻ ወይንም ለራስ ብቻ ማለት ነው develop a sense of courageousness to force others መነሳሳትን ወይንም sense of courageousness መፍጠር ምን ለማድረግ ሌሎችን ለመጫን አይደለም ቢ ነው rational self confidence the basic component in the decision making ability of
self reliant persons is አሁን ቤዚክ ኮምፖነንቱ ምንድነው? በራስ የሚተማመን ሰው ውሳኔ በሚወስንበት ጊዜ ያለው ቤዚክ ኤቢሊቲ denying the ideas of others if they are not knowledgeable persons knowledge የሌላቸው ዕውቀት የሌላቸው ሰዎች ከሆኑ የነዛን ሰዎች ሐሳብ አለመቀበል repeatedly changing one's mind if new suggestions come from others አዲስ ሐሳብ ከሌሎች ሰዎች በመጣ ቁጥር ሐሳብን መቀያየር constructive criticism and self criticism for improving oneself ራስን ለማሻሻል መተቸት ራሱ የሚሰራውን ስራ ትችቶችን ማስተናገድ ራሱን ለማሻሻል ማለት ነው sense of self respect and self esteem that is a sole element in making decisions ራስን ማክበር ለራስ ቦታ መስጠት decision make ሲያደርግ ውሳኔን በሚወስንበት ጊዜ ለራስ ያለ ቦታ ለራስ ያለ ክብር ከፍ ማድረግ ውሳኔ በመወሰን ላይ የሰልፍ ሪሊያንት ፐርሰን ቤዚክ ኮምፖነንቱ ይሄ ነው ልክ ነው ራሱን ትችቶችን ማስተናገድ አለበት ግን ውሳኔ መወሰን ላይ ዲና የሚሆነው which one of the following statements explains the difference between myth and truth አፈ ታሪክንና እውነታን የሁለቱን ልዩነቶች የሚያሳየው የትኛው ነው truth is what people think or accept as good and important እውነት ማለት ሰዎች ጥሩ ነው አሪፍ ነው ብለው ጠቃሚ ነው ብለው የሚያስቡት ነገር ነው truth is justified claim based on the actual fact or information እውነት ማለት የተረጋገጠ ነገር ነው እውነታ ላይ ወይንም መረጃ ላይ የተረጋገጠ ነገር ነው myth is always untrue and it has no value to understand the society አፈ ታሪክ ሁሉ ጊዜ ትክክል አይደለም እና ማህበረሰቡን ለመረዳት ምንም ጥቅም የለውም myth is a traditional cultural belief based on empirical evidence አፈ ታሪክ በቁጥር ላይ መሰረት ያደረገ በቁጥር ማስረጃ መሰረት ያደረገ ባህላዊ እምነት ነው አይደለም ቢ ነው ትክክለኛው እውነት truth ማለት የተረጋገጠ እውነታ ላይ መረጃ ላይ የተደገፈ ነው myth ደግሞ አፈ ታሪክ ነው የሚነገር በአንድ ማህበረሰብ ውስጥ ያለ ሁሌ ውሸት ነው ማለት አይደለም ሁሌም እውነት ነው ማለት አይደለም እውነት ሊሆን ይችላል እውነት ላይሆንም ይችላል ስለዚህ ሁሌ ውሸት ነው ብለን ደግሞ አንቀበልም ማለት አይደለም እውነት የሚሆንበት ቦታ አለ አፈ ታሪክ እና ቁጥር ላይ ማስረጃ ላይ የተደገፈ አይደለም በቁጥር ማስረጃ which one of the following statements explains a feature of a constitutional democratic system ህገ መንግስታዊ ዴሞክራሲያዊ ሲስተምን የሚያሳየው የት ነው it does not exist without written constitution ያለ ህገ መንግስት አይኖርም ኤግዚስት አያደርግም it challenges the existence of constitutionalism as a state ethos የኮንስቲቱሽናሊዝምን መኖር ቻሌንጅ ያደርጋል አያደርግም ዴሞክራቲክ ከሆነ under parliamentary democracy check and balances are implemented more effectively than presidential democracy ተገለባብጧል presidential ነው ከፓርላመንታሪ ይልቅ check and balance ያለው it creates the condition for political economic and cultural equality constitutional democratic system ለባህላዊ ለፖለቲካዊ ለኢኮኖሚያዊ ለባህላዊ እኩልነት የሚፈጥር ነው ጥሩ ነው if a country ruled by a government with power but not by authority then the government is a communism no superpower parliamentary is illegitimacy ነው ህግን የማያከብር በህግ የማይተዳደር በፓወር ብቻ በኃይል ብቻ የሚሄድ ከሆነ ኢሌጂቲሜት ነው ፓርላመንታሪ አይደለም ኮሙኒዝም አይደለም ሱፐር ፓወር ደግሞ ከሱፐር የላቀ ኃይል እንደማለት ነው ከሌላው የላቀ ኃይል among the following rights which one is a democratic right ከነዚህ መብቶች ዴሞክራሲያዊ መብት የሆነው የትኛው ነው right of nationality የዜግነት መብት
ዘ ራይት ቱ ላይፍ የመኖር መብት የህይወት መብት፣ ራይት ኦፍ ፕራይቬሲ የደህንነት መብት የሚስጥር የመጠበቅ መብት፣ ዘ ራይት ቱ ላይብሪቲ የነጻነት መብት። ራይት ቱ ላይፍ በህይወት የመኖር መብት ሁሉም ሰው በተፈጥሮ ያገኘው ነው። በህይወት የመኖር መብት ይሄ ሂዩማን ራይት ነው። በተፈጥሮ አንድ ሰው ሰብአዊ ፍጥረት ስለሆነ ብቻ የሚያገኘው መብት ይሄ የሂዩማን ራይት ነው እንጂ ዲሞክራቲክ አይደለም። ራይት ቱ ፕራይቬሲም ማንም ሰው የራሱ የሆነ ነገር የራሱ የሆነ ሚስጥር ያስፈልገዋል። ማንም እንደፈለገ ቤተሰቡ ላይ ወይንም እሱ ላይ ጣልቃ ሊገባበት አይችልም። ፕራይቬሲ ያ ማለት በቃ ማንም ጣልቃ የማይገባበት ህይወት ማለት ነው፣ የራስ ህይወት። ይሄም ሂዩማን ራይት ነው። አንድ ሰው ሰብአዊ ፍጡር ስለሆነ ፕራይቬሲ ያስፈልገዋል። ዘ ራይት ቱ ላይብሪቲም ነጻነትም ይሄም የሰብአዊ መብት ነው። ግን ዴሞክራሲያዊ የሆነው የዜግነት መብት ዜግነት የሚሰጠው በሆነ አካል ስለሆነ ዘ ራይት ኦፍ ናሽናሊቲ ዴሞክራቲክ ራይት ነው። which one of the following is a result of the failure in earlier times to provide protection for women and children constitutionally in Ethiopia? በኢትዮጵያ በህገ መንግስቱ በድሮ ጊዜ ማለት ነው የሴቶችና የህፃናት መብት አለመከበር ያስከተለው ውጤት ምንድነው? fulfillment of right የመብት መከበር አይደለም። promotion of rights የመብቶች ፕሮሞት መደረግ አይደለም። abuse of right ነው ውጤቱ። መብቶች ተጥሰዋል ባለመከበራቸው ምክንያት። which one of the following characterizes Ethiopian society today? ያሁኑን የኢትዮጵያ ማህበረሰብ የሚያሳየው የትኛው ነው? ካልቸራል ዩኒፎርሚቲ አንድ አይነት ባህል አይደለም። ሞኖካልቸራሊዝም አንድ አይነት ባህል ይሄም አይደለም። ካልቸራል ሴግሪጌሽን የባህል መለያየት ሲባል መነጣጠል፣ አንዱ ከሌላው በባህል ምክንያት መነጣጠል አይደለም። መልቲ ካልቸራሊዝም ነው፣ ባለ ብዙ ባህል ኢትዮጵያ አሁን ያለችበት። during the period of Emperor Haile Selassie, the emperor claimed to acquire his power from በኃይለ ሥላሴ በአፄ ኃይለ ሥላሴ ወቅት ኃይለ ሥላሴ ስልጣኔን አገኘው የሚለው ከየት ነው? popularly elected assembly ከመረጡት አሰምብሊ ሰዎች፣ the people ከህዝቡ፣ all nationalities of the people ከሁሉም የኢትዮጵያ ህዝብ ብሔሮች፣ ሱፐርናቹራል ፎርስ ነው፣ ዲቫይን ከላይ ነው የተሰጠኝ ብለው ነው የሚያምኑት አፄ ኃይለ ሥላሴ። how can citizens fight corruption within the limit of their capacity? ዜጎች ሙስናን እንዴት ነው መከላከል የሚችሉት? በራሳቸው አቅም በራሳቸው ሌቨል ማለት ነው። ሁላችንም የመከላከል ኃላፊነት አለብን። እንዴት ነው? by violently rebelling against corrupt officials and illegal merchants ሙሰኛ የሆኑ ባለስልጣናትንና ህገወጥ የሆኑ ነጋዴዎችን በቫዮለንትሊ በመብት ጥሰት ወይንም በኃይል መቃወም አይደለም፣ በኃይል አይደለም። through conducting demonstrations and breaking rule of law የህግ የበላይነትንም በመጣስ አይደለም። through looting the properties of corrupt citizens የሙሰኛ ዜጎችን ፕሮፐርቲዎች ንብረታቸውን በመስረቅ አይደለም። by becoming honest and truthful in their day-to-day activities በዕለት ተዕለት እንቅስቃሴያችን ታማኝና እውነተኛ በመሆን። which of the following statement is correct about the distribution of equality and burdens among the nations, nationalities and peoples of Ethiopia? ለኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች እኩልነትንም ኃላፊነትንም እኩል በማከፋፈል ትክክል የሆነው ነው። እኩል ስለማከፋፈል burdens should be imposed on some sections of the society in order to revenge past injustice. ፓስት ላይ ባለፉት ጊዜያት ላይ የተደረጉ ኢፍታዊነቶችን ለማካካስ ኃላፊነቶችን በተወሰኑ ብሔሮች ላይ ማድረግ አይደለም።
Since there was historical inequality, the nations, nationalities and peoples of Ethiopia should not be treated alike. ድሮ ላይ ሁሉም በእኩል መንገድ ስላልተስተናገዱ አንደኛው ብሔር ከሌላኛው ብሔር ከፍ ዝቅ ተደርጎ ስለታየ ዛሬም በዛ መልክ መታየት አለበት አይደለም። Equality refers to equal distribution of national resources regardless of any difference. Equality ምንን ነው የሚያሳየው? በእኩል መንገድ ማከፋፈል ያሉትን አገራዊ ሀብቶች ለሁሉም ያለምንም ልዩነት ለሁሉም ብሔሮች በእኩል መንገድ ማከፋፈል ነው። Burdens and benefits should be fairly distributed among the nations, nationalities and peoples. ኃላፊነቶችም ጥቅሞችም በፍትሃዊ በሆነ መንገድ ለሁሉም ብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች መከፋፈል አለባቸው። ይሄም ትክክል ነው። ግን አሁን ከላይ ምንድነው equality and burden እኩልነትንም ኃላፊነትንም ለዜጎች ስለማከፋፈል እውነት የሆነው የትኛው ነው የሚለው ዲ ነው የሚሆነው። ሲ ላይ ግን እቺኛው ፓርት equality refers to equal distribution of national resources ናሽናል ሪሶርሶችን ያለውን የተፈጥሮ ሀብት በእኩል መንገድ ማከፋፈልን ነው የሚያሳየው። እኩል ስርጭት አይሆንም። ለምሳሌ አንዳንድ ብሔር ላይ ከፍ ያለ ቁጥር አለ። ለምሳሌ አንዱ ብሔር 10 ሰው ካለ ሌላው ብሔር ላይ ደግሞ 2 ሰው ካለ ያለውን ለምሳሌ 100 ብር ቢኖር 100 ብሩን እኩል ነው ማካፈል ያለብን ካለን ለዚህም 50 ለዚህም 50 ልንሰጥ ነው። ያለውን ነገር እኩል አይደለም እንሰጠው እንደየ መጠኑ ነው እንጂ እኩል ለዚህም 50 ለዚህም 50 እናርግ። ሶ ከሲ ይልቅ ዲ ይሆናል። Which one of the following indicates the role of taxation in the national economy? በሀገራዊ ኢኮኖሚው ላይ ያለውን ታክሴሽን ቀረጥ በሀገራዊ ኢኮኖሚ ላይ ያለውን ሚና የሚያሳየው የትኛው ነው? Maintaining security and enforcing the rule of law. ደህንነትን ማስጠበቅ እንዲሁም የህግ የበላይነት እንዲኖር ማድረግ። Making government services to the public inefficient. የመንግስት አገልግሎቶችን ለህዝቡ ብቁ እንዲሆኑ ለማድረግ። Building infrastructures የተለያዩ ኢንፍራስትራክቸሮችን መገንባት፣ ትምህርት ቤቶችን፣ መንገዶችን። ይሄ ነው ያው ታክስ የታክስ ሮል ይሄ ነው። which one of the following is the qualities of a patriot? የአንድ ሀገር ወዳድ ሰው ኳሊቲዎች ናቸው የሚባሉት የትኞቹ ናቸው? Mistreating others the way you do not want to be treated. ለራስ የማይፈልገውን ነገር ሌላው ላይ ማድረግ። ሰዎች በራስ ላይ እንዲያደርጉት የማይፈልገውን ነገር በሌላው ላይ ማድረግ። ይሄ የሀገር ወዳድ ሰው ባህሪ አይደለም። Respecting the human and democratic rights of a person. ይሄ ነው የሰዎችን ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብት ማክበር። እና መልስ ስትሰሩ እዚህ ጋር መልስ ካገኛችሁ ዘላችሁ አትለፉ። ምርጫ ሲና ዲንም የቀረውንም አንበብ አለባችሁ። Hesitating to say no when you see something wrong. ትክክል ያልሆነ ነገር ሲሰራ አይሆንም ማለትን አለመልመድ ወይንም አይሆንም ለማለት መፍራት። ትክክል ያልሆነ ነገር እየተሰራ አይሆንም ማለትን መፍራት። ይሄ የሀገር ወዳድ ሰው ባህሪ አይደለም። Being deceitful, erratic and devious. ማታለል ዲሲቭ ማድረግ ማታለል፣ ኤራቲክ መሆን ማይገመት አይነት መሆን፣ ዲቪየስ መሆን ደግሞ በአቋራጭ ትክክለኛው መንገድ አለመሄድ። ይሄም አይደለም ቢ ነው። Thinking as a global citizen, patriots can show their commitment to the international community through እንደ ዓለም አቀፍ ያው ሁላችንም ዓለም አቀፍ ዜጎች ነን። እንደ ዓለም አቀፍ ዜጎች ለዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ፓትሪዮቶች ወይንም ሀገር ወዳድ ሰዎች የሚያሳዩት ምንድነው? Refraining from defending national security. የሀገርን ደህንነት ከማስጠበቅ መሸሽ። Promoting your own interest over others. ከሌሎች ይልቅ የራስን ፍላጎት ማስቀደም። Losing your pride in the national flag. በሀገር ባንዲራ
ኩራትን ማጣት መሸማቀቅ taking strong position against terrorism ከሽብር አንፃር ሽብርተኝነትን መዋጋት ጠንካራ አቋም መያዝ ሽብርተኝነት ላይ ዲ ነው የሚሆነው ግርማ is a respected person in the society because he fulfills his responsibilities as the member of the society ግርማ በአካባቢው የተከበረ ሰው ነው ምክንያቱም በማህበረሰቡ የሚጠበቅበትን ኃላፊነት ይወጣል what has the society benefited from ግርማ's fulfilling his responsibilities ግርማ የራሱን ኃላፊነት ሲወጣ ማህበረሰቡ ምንድነው ከግርማ የሚጠቀመው individual self interests being fulfilled የግል ጥቅም ማስጠበቅ አይደለም living in peace and synchronization በሰላም መኖርን ይጠቀማል ማህበረሰቡ suffering from bad behaviors በመጥፎ ባህሪያት መጎዳት አይደለም benefiting families and friends unfairly ጓደኞችንና ቤተሰቦችን ፍትሃዊ ባልሆነ መንገድ መጥቀም አይደለም ቢ ነው መልሱ which one of the following demonstrates Ethiopia's contribution to maintain international peace የኢትዮጵያ አስተዋጽኦ የዓለም አቀፍ ሰላምን በማስጠበቅ የኢትዮጵያን አስተዋጽኦ የሚያሳየው የቱ ነው offering soldiers to peacekeeping forces ለሰላም አስጠባቂ ኃይላት ወታደሮችን መላክ ነው by producing and importing nuclear weapons nuclear weaponsችን የኒውክሌር መሳሪያዎችን በማምረትና ኢምፖርት በማድረግ አይደለም ኢትዮጵያ ያናታረግም supporting civil wars in other countries በሌሎች ሀገራት ላይ የእርስ በርስ ጦርነትን በመደገፍ አይደለም by invading neighboring countries ጎረቤት ሀገራትን በመውረር አይደለም which statement correctly explains the discrimination of women in Ethiopia's past በኢትዮጵያ ያለፈ ታሪክ የሴቶችን መለየት ማግለልን በጾታ ምክንያት መለየትን በትክክል የሚገልጸው የቱ ነው women enjoyed the right to own and inherit land and other properties ሴቶች እንደ መሬት ያሉ ነገሮችን የመውረስና ሌሎች ንብረቶችን የመውረስ መብት አግኝተዋል አላገኙም Ethiopia's past witnessed fair treatment of women as the country was led by some famous queens አገሪቷ በአንዳንድ በታወቁ ንግስቶች ስትመራ ስለነበር ፍትሃዊ የሆነ ትሪት ተደርጓል ሴቶች አይደለም women are marginalized and subordinate to men እንደሌሉ ተቆጥረዋል ማርጂናላይዝ ተደርገዋልና ከወንዶች የበታች ሆነው ተቆጥረዋል ይሄ ነው የድሮ ታሪክ የሴቶች women had same legal rights as men ከወንዶች ጋር ተመሳሳይ ህጋዊ መብት ነበራቸው አልነበራቸው which one is the consequence of failing to acknowledge unity in diversity በልዩነት ውስጥ አንድነትን የማያሳየው ወይንም በልዩነት ውስጥ አንድነት እንዳለ ካልተረዳን የሚከተለው ውጤት ምንድነው mutual existence of different groups የተለያዩ ግሩፖች አንድ ላይ ይኖራሉ አይሆንም ምክንያቱም በልዩነት ውስጥ አንድነት እንዳለ acknowledge አላረግንም unnecessary tensions among different groups አስፈላጊ ያልሆነ ውጥረት በተለያዩ ግሩፖች ውስጥ ነው የሚኖረው ግጭቶች ነው የሚኖረው big groups would dominate small ones for eternity ትላልቅ ግሩፖች ትናንሾች ላይ ለዘላለም የበላይ ሆነው ይኖራሉ existence of peace and stability ሰላምና መረጋጋት ይኖራል አሁን በልዩነት ውስጥ አንድነት እንዳለ ካልተረዳን ያ ማለት የተለያዩ ብሔረሰቦች ባሉበት አንድ እንደሆኑ ካልተረዱ ምንድነው አላስፈላጊ ቴንሽኖች ነው የሚኖረው ግጭቶች ሊኖሩ ይችላሉ which statement explains the distribution of social services and national resources in Ethiopia በኢትዮጵያ ያለውን ማህበራዊ አገልግሎት አሰረጫጨት እንዲሁም ያለውን ሀገራዊ ሀብቶች በማሰራጨት በኩል ያለው የኢትዮጵያ ውስጥ ያለውን የሚያሳየው የትኛው ነው
The families and friends of the monarchs were not treated differently as the distribution of social service. የሞናርኮች ወይንም የአምባገነን መሪዎች ቤተሰቦችና ጓደኞች ከሌላው ህዝብ በተለየ መንገድ ትሪት አልተደረጉም ወይንም ተጠቅመዋል እንጂ ይሄ ፎልስ ነው። The distribution of social services was biased towards the ethnic groups of monarchs. የማህበራዊ አገልግሎቶች ወዴት ያደሉ ነበሩ? ወደ መሪዎቹ ወደ አምባገነን ወደ ሆኑ መሪዎች ዘሮች ወይንም ወደ ኢትኒክ ወደ እነሱ ዘሮች ወደ እነሱ ብሔሮች ያደሉ ነበሩ። ኤትሮን There was equal distribution of social services across the country. በመላው ኢትዮጵያ እኩል የሆነ የንብረት የሶሻል ሰርቪስ የማህበራዊ አገልግሎት ስርጭት አልነበረም። ፓስት ላይ ነው። There was an imbalance in the distribution of social services between different classes of society. በተለያዩ በማህበረሰብ ውስጥ ባሉ በተለያዩ ክፍሎች እኩል ያልሆነ ስርጭት ነበር። ይሄም ጥሩ ነው። እኩል ያልሆነ ስርጭት ነበር በተለያዩ ክላሶች ውስጥ በተለያዩ የማህበረሰብ ክፍሎች ውስጥ። ቢም ትክክል ነው፣ ዲም ትክክል ነው። እንግዲህ ቢና ዲም ትክክል ነው። እሺ identify the correct statement about the functions of courts. የኮርት የፍርድ ቤቶች ስራ የሆነው የትኛው ነው? Courts should give priority to group rights over individual rights. ፍርድ ቤቶች ከግል መብት ይልቅ ለግሩፕ መብት ቦታ ቅድሚያ መስጠት አለባቸው። Courts should give verdict depend on decision of government officials. ፍርድ ቤቶች ውሳኔ መስጠት ያለባቸው ባለስልጣናት ባሉት ነገር ላይ መሰረት በማድረግ ነው። Courts should determine whether the person charged with criminal activities guilty or not. ፍርድ ቤቶች ያ የተከሰሰው ሰውዬ ወንጀለኛ ነው አይደለም የሚለውን መለየት አለባቸው። ጥሩ ነው። Courts cannot be non-partisan as far as there are societies who are discriminated in past. ፍርድ ቤቶች ነፃ መሆን የለባቸውም። ምክንያቱም ድሮ ላይ የተጎዱ ብሔሮች ስላሉ ለነሱ ብሔሮች ማድላት አለባቸው። ፎልስ ነው። Which one of the following statements is correct about the methods of tax assessment in Ethiopia? በኢትዮጵያ ያለው የታክስ አሴስመንት ላይ አቆራረጥ ላይ ትክክል የሆነው የትኛው ነው? People earning a small income to a certain threshold do pay any tax regardless of their capability. ዝቅተኛ ገቢ ያላቸው ሰዎች ታክስ ይከፍላሉ። የሆነ መጠን አለ። ከዛ መጠን ያነሰ ገቢ ያላቸው ሰዎች ያለ አቅማቸው ታክስ ይከፍላሉ? አይከፍሉም። ከሆነ ደሞዝ በታች ያሉ ሰዎች አይከፍሉም። People earning the same amount of income within the scale of the taxability should pay the same amount of tax. ተመሳሳይ ገቢ የሚያገኙ ሰዎች ተመሳሳይ የታክስ መጠን ይቆረጥባቸዋል። All citizens whatever their income should pay tax. ሁሉም ዜጎች ምንም አይነት ገቢ ቢኖራቸው የገቢያቸው መጠን ምንም ያህል ቢሆን ታክስ መክፈል አለባቸው። People earning the same amount of income may not pay the same amount of tax. ተመሳሳይ የገቢ መጠን የሚያገኙ ሰዎች ተመሳሳይ ታክስ ላይ ከፍሉ ይችላሉ። በታክስ ላይ ያለው ህግ ምንድነው? የመጀመሪያው the ability to pay principle አለ። መክፈል ይችላሉ ወይ ታክሱን? This principle says the payment of taxes should be based on people's ability to pay. የመክፈል ብቃት ላይ ነው ታክስ ዲፔንድ የሚሆነው። It is only when a person has the capacity that he or she has to pay taxes. ታክስ መክፈል የሚችልበት ደረጃ ላይ ከሆነ ነው ታክስ የሚከፍለው። ስለዚህ in most cases people earning a small income up to a certain threshold do not pay any tax. አያችሁ አይደል? የሆነ threshold አለ፣ የሆነ ሚኒመም መጠን አለ የገንዘብ።
ከዛ በታች የሚያገኙ ሰዎች ታክስ አይከፍሉም። ሌላው ዘ ሆሪዞንታል ኢኩዊቲ የሚባለው ሆሪዞንታል ኢኩዊቲ ማለት ተመሳሳይ ገንዘብ ደሞዝ ያላቸው ተመሳሳይ ታክስ ይቆረጥባቸዋል። This principle says that people earning the same amount of income should pay the same amount of tax. ተመሳሳይ መጠን የሚያገኙ ሰዎች ተመሳሳይ ለምሳሌ ሁለት ሰዎች 5,000 ብር ደሞዝ የሚያገኙ ከሆነ ተመሳሳይ ታክስ ይከፍላሉ። ሌላ ቨርቲካል ኢኩዊቲ የሚባለው የተለያየ መጠን የሚያገኙ ሰዎች የተለያየ ታክስ ይከፍላሉ። People earning more income should be taxed more than people who earn less. ብዙ ገንዘብ የሚያገኙ ከሆነ ብዙ ታክስ ይቆረጥበታል፣ ትንሽ ከሆነ ትንሽ። ይሄ ነው ህጉ። ስለዚህ ቢ ላይ ያለው ነው የሚሆነው። People earning the same amount of income within the scale of taxability should pay the same amount of tax. The nature of limited government could be expressed through ስልጣኑ የተገደበ መንግስት እንዴት ኤክስፕረስ ሊደረግ ይችላል? Limited government is one that cares little to promote the pursuit of happiness for citizens. ስልጣኑ የተገደበ መንግስት የተገደበ ሲባል በህግ የተገደበ ማለት ነው። እንደፈለገ ስልጣን የማይጠቀም መንግስት የዜጎቹን ደስተኛነት አይፈልግም። Limited government is one that gets power through the consent of the majority and free to anything under the sky. የተገደበ ስልጣኑ የተገደበ መንግስት ማለት በአብላጫ ድምጽ የተመረጠ ሆኖ ከሰማይ በታች ማንኛውንም ነገር ማድረግ የሚችል አይደለም። Limited government is the one that works to please everyone in the society. ስልጣኑ የተገደበ መንግስት ማለት በሀገሪቱ ውስጥ ያሉ ሁሉንም ሰዎች ለማስደሰት የሚጥር ነው አይደለም። Limited government is one that function within the framework of the provision of the constitution. ስልጣኑ የተገደበ መንግስት ማለት እንደ ህገ መንግስቱ የሚመላለስ ማለት ነው፣ የሚሰራ ማለት ነው። ጥሩ ነው። According to the principle of equity in taxation, በታክሴሽን ላይ በታክስ ላይ ስላለ ኢኩዊቲ ፍትሃዊነት የሚያሳየው የቱ ነው? Those who are poor should not pay tax, though they earn certain amount of income. ድሃ የሆኑ ሰዎች የተወሰነ ገቢ ቢያገኙ እንኳን ታክስ አይቆረጥባቸው አይደለም። ታክስ የመቆረጥ ደረጃ ላይ ካሉ ታክስ ይቆረጥባቸዋል፣ ድሃ ሆነ ሀብታም። Illicit activities like contraband are non-taxable business approved by law. እንደ ኮንትሮባንድ ያሉ ህገወጥ አክቲቪቲዎች ወይንም ስራዎች በመንግስት በህግ የተደነገገ ታክስ ያለ መቆረጥ መብት አለባቸው። በህግ አልተደነገገም። Sometimes less income may result in high taxation. አንዳንድ ጊዜ ዝቅተኛ ገቢ ከፍተኛ ታክስ ሊያስጥል ይችላል። Those who generate more money and income should pay more tax. ከፍተኛ ገንዘብ የሚያገኙ ከፍተኛ ታክስ መክፈል አለባቸው። ጥሩ ነው። The American Civil War of Independence, the French Revolution, the African Wars against colonialism, and many peasant rebellions, example Gojam, Bale, and Tigray in Ethiopia, are few examples of struggle against injustice. የአሜሪካው የእርስ በርስ ጦርነት፣ የፈረንሳዩ አብዮት፣ የአፍሪካ የቀኝ ግዛት ተቃውሞ ጦርነት እንዲሁም በኢትዮጵያም የገበሬዎች አመጽ በጎጃም በባሌ በትግራይ ያየነው እነዚህ ኢፍትሃዊነትን ለመዋጋት የተደረጉ ትግሎች ናቸው። What lessons can we learn from such struggles? ከነዚህ ትግሎች ምን ትምህርት እንወስዳለን? Though it is just to fight against injustices, bloody civil wars or wars between nations may result in bad consequences. ኢፍትሃዊነትን መዋጋት ትክክል ቢሆንም ነገር ግን ደም አፋሳሽ የሆነ የእርስ በርስ ጦርነት መጥፎ ውጤትን የሚያስከትል እንደሆነ መረዳት እንችላለን። Since injustice necessarily leads into civil wars, war is the best mechanism to fight against injustice. ኢፍትሃዊነት ያው ወደ እርስ በርስ ጦርነት ስለሚያመራ ጦርነት ኢፍትሃዊነትን ለመዋጋት አሪፉ መንገድ ነው አይደለም።
we cannot think of fighting injustice without the participation in civil wars and armed struggles ካልታገልን በጦር በታገዘ መሳሪያ ካልታገልን በእርስ በርስ ጦርነት ውስጥ ካልገባን በስተቀር ኢፍታዊነት ሊጠፋ አይችልም ኢፍታዊነትን ልንዋጋ አንችልም አይደለም የግድ መዋጋት የለብን if rebellion and struggles are inevitable mechanisms to fight against injustice they should be for the purpose of prevalence of justice than revenge አመጽና ትግል የግድ ከሆነ አሁን ኢንጀስቲስን ወይንም ኢፍታዊነትን ለመዋጋት የግድ ከሆነ መዋጋት ያለብን ለምንድን ነው ለምን አላማ ነው ከበቀል ይልቅ ጀስቲስን ለማስፈን ነው ፍታዊነትን ለማስፈን ነው መሆን ያለበት እንዲህ ነው የሚሆነው ግን ይሄም እኮ ልክ ነው አሁን ይሄ ምንድነው የሚለው ኢፍታዊነትን መዋጋት ትክክል ቢሆንም ግን ደም አፋሳሽ የሆኑ እርስ በርስ ጦርነቶች ወይንም በሀገራት መሃል የሚሆኑ ጦርነቶች መጥፎ ውጤት ነው ያላቸው መጥፎ ውጤት ሊያስከትሉ ይችላሉ አው መጥፎ ውጤት አላቸው ግን ፍትሃዊነትንም ያስከትላሉ እንዳይሆን የሚያደርግበት ምክንያት መጥፎ ውጤት ብቻ አይደለም ያላቸው መጥፎ ውጤትም አላቸው ፍትህንም ያሰፍናሉ ስለዚህ ዲ ነው የተሻለ የሚሆነው In two pastoralist communities adjacent to each other, a conflict broken out over a grazing land. ዘላን የሆኑ ሁለት ማህበረሰቦች አሉ ያ ማለት ከብቶቻቸውን ይዘው የሚዞሩ ያበሉ ይዘው የሚዞሩ ናቸው ዘላኖች ግጭት ተፈጠረ በሁለቱም በግጦሽ መሬት ምክንያት For a long time the community used to solve conflicts using indigenous methods ለረጅም ጊዜ እነዚህ ማህበረሰቦች አገር በቀል በሆኑ የማስታረቅ መንገድ ነበር ግጭቶችን ሲፈቱ የነበሩት However these methods were abandoned of late and were replaced by the modern court system እነዚህ ሜተዶች የድሮ ናቸው በመባል በአዲስ የፍርድ ቤት አሰራር ተተኩ Accordingly the case was taken by the police and the court ኬዙ አሁን የዚህ ግጭት ኬዝ በፖሊስ ወደ ህግ ወደ ፍርድ ቤት ሄደ Not sooner had this happened than the conflict turned seriously violent resulting in damage to property and loss of lives ግጭቱ እየተባባሰ ሄደ እንደዚህ ወደ ማመጽ ሄደ ከፍተኛ የንብረት ጉዳት ደረሰ የሰው ህይወት ጠፋ At last, government agents held talks with local chiefs and elders of the two communities and solved the problem. በኋላ ላይ ግን የመንግስት አካላት ከሁለቱም ማህበረሰቦች ሽማግሌዎችን በማናገር ችግሩ እንዲፈታ አደረጉ The type of justice employed in these cases በዚህ ኬዝ ያለ የጀስቲስ አይነት የፍትህ አይነት ምን ይባላል Predominantly distributive justice is employed. The three categories of justice are employed. Mainly retributive justice, primarily procedural justice is employed. እና ምንድናቸው distributive justice, corrective, procedural የሚባሉ አሉ. Distributive justice deals with fairness and equality in the distribution of benefits to the people. ስርጭቱ ፍትሃዊ መሆን አለበት የተለያዩ ስርጭቶች ጥቅሞች በሚሰራጩበት ጊዜ ለሁሉም ሰው ፌርሊ ነው ኢኳሊ ነው ምን መሆን ያለበት ዲስትሪቢዩትድ መሆን ያለበት ነው መሰራጨት ያለበት አንዱ ለአንዱ አሪፍ አለ አንዱ መጥፎ የሚሆን ከሆነ አንደኛው ግሩፕ ይይዛል አንደኛው ግሩፕ ይጎዳል ስለዚህ ዲስትሪቢዩሽን መሆን ያለበት ምንድነው ፌርሊ እና ኢኳሊ ነው ይሄ ነው ዲስትሪቢዩቲቭ ጀስቲስ ሌላው ኮሬክቲቭ ጀስቲስ የሚባለው ደግሞ ኮሬክቲንግ አንጀስት አክትስ ትክክል ያልሆኑ ተግባራትን ማስተካከል ላይ ነው ኮሬክት ማድረግ ነው ማረም ላይ ነውና ኮሬክቲንግ ሮንግ ዱዊንግስ ኢንክሉድስ ቱ ኦፕሽንስ አሁን ትክክል ያልሆኑ ነገሮችን ማረም ሁለት ምርጫዎች አሉ ውስጡ ላይ first of all it is important to take back the situation to what it was before የመጀመሪያው ምንድነው ሲቹዌሽኑን መጀመሪያ ወደ ነበረበት መመለስ ሰላም መረጋጋት
መጀመሪያ ወደ ነበረበት መመለስ፣ ሰዎቹን ማስታረቅ። secondly the wronged person or group should be compensated for the wrong done። የተበደለው ሰው ለተበደለው ነገር ምን መሆን አለበት? ሊካስ ይገባል ነው ኮሬክቲቭ ጀስቲስ። ስለዚህ የተበደለው ሰው ከተካሰ ምን አይኖርም? የተበደለው ሰው ቂም አይዝም፣ መጥፎ ነገር መጥፎ ስሜት በውስጡ አይዝም። ስለዚህ ኮሬክቲቭ ማለት ማስተካከል እንደማለት ነው። ሌላው ፕሮሲጀራል ጀስቲስ ማለት ስቴፖችን ሁሉም ሰው ሊከተላቸው የሚገባ ስቴፕ አለ፣ ፕሮሲጀር አለ። deals with fairness and equality in the process of serving justice። ፍትህ ሲካሄድ this means everyone should pass through the same process to get justice። ፍትህን ለማግኘት ሁሉም በተመሳሳይ ፕሮሰስ ማለፍ አለበት። ለአንዱ በጥሩ መልኩ ለአንዱ በመጥፎ መልኩ አይደለም። በተለይም ፍርድ ቤቶች ላይ ሁሉም ሰው ማለፍ ያለበት ፕሮሲጀር አለ። የተከሰሰው ሰው ምስክር ይቀርባል ምናምን፣ ያ ስቴፕ አለ አይደል? ያለምንም ማድላት ያለምንም ማግለል ለሁሉም ሰው የሚሰጥ ስቴፖች አሉ ማለት ነው። በዛ ስቴፕ ማለፍ አለበት ሁሉም ሰው። እዚህ ጋር አይ ቲንክ ፕሮሲጀራል ጀስቲስ ነው ፕራይመሪሊ ኢምፕሎይድ የሆነው፣ ምክንያቱም ሰዎቹ ወደ ፍርድ ቤት በፖሊስ አማካኝነት እንደሄዱ ነው የምናየው። ማንኛውም ሰው የሚከተለው መስመር ነው ይሄ ፕሮሲጀራል ጀስቲስ ፕራይመሪሊ። ከዛ በኋላ ወደ ሽማግሌዎቹ ሲመጣ ግን ኮሬክቲቭ ነው የሚመስለኝ። ለምን? ሮንግ ዲዩንጎችን ኮሬክት ማድረግ ላይ ነው የሚሰሩት እና ለተበደለ ካሳ እንደመካስ ነው። በዋናነት ግን ፕሮሲጀራል ጀስቲስ ነው። which one of the following is not among the factors that develop sense of patriotism? የሀገር ፍቅርን ማሳደግ ውስጥ የማይሆነው የሱ ፓርት የማይሆነው የቱ ነው? overlooking some cultural traits by the government። ለአንዳንድ ሰዎች ለአንዳንድ ባህል ወይንም ለአንዳንድ ማህበረሰብ ብዙም ቦታ ለመስጠት፣ ይሄ ነው። equal provisions of goods and services። አገልግሎቶችን የተለያዩ ጉዶችን ጥሩ ነገሮችን በእኩል መንገድ ማሰራጨት፣ ይሄ ፓትሪዮቲክ ነው። tolerance and accommodation of diversity። ዳይቨርሲቲን ልዩነትን ማክበር መቀበል፣ ይህም ፓትሪዮቲክ ነው። protection of rights and broadening opportunities for citizens። ለዜጎች እድሎችን መፍጠር መብቶችን መጠበቅ፣ ይህም ፓትሪዮቲክ ነው። a person born to Ethiopian parents abroad acquires Ethiopian citizenship by ኢትዮጵያ ውስጥ የተወለደ በውጭ ሀገር ከኢትዮጵያ ቤተሰቦች የተወለደ ኢትዮጵያ ውስጥ ሳይሆን ውጭ ሀገር ላይ አብሮድ ውጭ ሀገር ነው ከኢትዮጵያ ወላጆች የተወለደ ዜግነቱን የሚያገኘው እንዴት ነው? አዶፕሽን፣ ናቹራላይዜሽን፣ ጁስ ሶይል፣ ጁስ ሳንጉዊንስ። ሲቲዘንሺፕ ባይ አዶፕሽን ማለት አንድ ሰው በጉዲፈቻ ስላደገ ባሳደጉት ወላጆች የሚሰጥ እነሱ ባላቸው ሲቲዘን የሚሰጥ ዜግነት ነው። ባይ ናቹራላይዜሽን ማለት ደግሞ አንድ ሰው አንድ ሀገር ሄዶ ለብዙ አመታት ከኖረ የዛ ሀገር ዜጋ ይሆናል። ለምሳሌ አንድ ሰው አሜሪካ ለረጅም ጊዜ ካሳለፈ ከኖረ የዛ ሀገር ዜግነትን ያገኛል። ጁስ ሶይል ሳይሆን ጁስ ሶሊ ነው። ጁስ ሶሊ ማለት ራይት ኦፍ ሶይል የላቲን ወርድ ነው። ራይት ኦፍ ሶይል ማለት ነው። ያ ማለት አንድ ሰው የሆነ ሀገር ላይ ስለተወለደ የዛ ሀገር ዜጋ ይሆናል። ቤተሰቦቹም ምንም ቢሆኑ የትኛውም ዜግነት ቢኖራቸው አንድ ሰው የሆነ ሀገር ከተወለደ ለምሳሌ አንድ ሰው ካናዳ ቢወለድ ቤተሰቦቹ ኢትዮጵያውያን ሆነው ያ ሰው በተወለደበት ሀገር የካናዳ ዜግነት ይኖረዋል ያለምንም መከልከል ማለት ነው። ይሄ ነው ጁስ ሶሊ ማለት። ሌላ ጁስ ሳንጉዊኒስ ማለት የቤተሰቦቹን
ናሽናሊቲ ይዞ ይወለዳል ማለት ነው አንድ ሰው። ሶ ይሄ ጥያቄ የሚለው ልጁ ከኢትዮጵያ ውጭ ነው የተወለደው ግን ኢትዮጵያዊ ነው። ለምን? ቤተሰቦቹ ኢትዮጵያዊ ስለሆኑ። ሶ ይሄ ህግ ጁስ ሳንጉዊንስ ይባላል። የወላጆቹን ዜግነት ይዞ የሚወለድ ከሆነ። Which one of the following justifies the importance of writing an objective history of Ethiopia? የኢትዮጵያን ሂስትሪ ኦብጀክቲቭሊ የሆነውን ነገር በስርዓት መጻፍ ያለውን ጥቅም የሚያሳየው የቱ ነው? Writing only about one sound ethnic group ስለ አንድ ዘር ብቻ መጻፍ አይደለም። Magnifying the role of the rulers የገዢዎችን ሚና አጉልቶ ማሳየት አይደለም። Recognizing the contribution of people to their country የሰዎችን አስተዋጽኦ ለሀገራቸው ያላቸውን ማሳየት ይሄ ትክክል ነው። Giving attention mainly for religious matters ለሃይማኖታዊ ነገሮች ብቻ ትኩረት መስጠት አይደለም። ሲ ነው። ወይዘሮ ትርንጎ is an entrepreneur who lives in Bonga ወይዘሮ ትርንጎ በቦንጋ የምትኖር ስራ ፈጣሪ ናት። Having raised fund from neighborhood, she provided a temporary shelter and work for 9 homeless individuals who live in the vicinity of her enterprise. ወይዘሮ ትርንጎ ለ9 ሰዎች ለቤት አልባ ሰዎች ቤት ሰርታ መስጠት ችላለች። ወይዘሮ ትርንጎስ act of patriotism for her compatriots አሁን የወይዘሮ ትርንጎ አክት የሀገር ፍቅር ወይንም የፓትሪዮቲዝም አክት ምን ይባላል? is self esteem, service the common good, is chauvinistic, promote private interest. self esteem ለራስ ያላትን ቫልዩ ነው የሚያሳየው። አሁን ከራሱ አንፃር ሳይሆን ከማህበረሰቡ አንፃር ነው። ስለዚህ service the common good የጋራ የሆነ ሁሉንም የሚጠቅም ነገር ነው ሰርቭ ያደረገችው። ቻቪኒስቲክ ማለት የሆነን ግሩፕ አብልጦ ማየት መውደድ ለይቶ ማየት እንደማለት ነው ኤክሰሲቭ በሆነ መልኩ። ይሄም አይደለም። ፕሮሞት ፕራይቬት ኢንተረስት የራሷን ፍላጎት ብቻ ነው ያስቀደመችው አይደለም። ሰርቪስ ዘ ኮማን ጉድ ነው። አቶ ዶዮ is a chairman of ጥጋት cooperative which has a membership of 5 fishermen on the shore of Lake Chamo. በጫሞ ሐይቅ ላይ አቶ ዶዮ ቼርማን ነው ወይንም እንደ ሊቀ መንበር ነው። ጥጋት ኮኦፐሬቲቭ በሚባል የሥራ ማህበር 15 አሳጥማጆች ባሉበት የሥራ ማህበር ሊቀ መንበር ነው። The members of this enterprise are noted for their hard work. የዚህ ኢንተርፕራይዝ አባላት በጠንካራ ሰራተኝነታቸው ይታወቃሉ። Besides they pay tax properly. በተጨማሪም ታክስ በአግባቡ ይከፍላሉ። The type of responsibility displayed by ጥጋት ኮኦፐሬቲቭ በጥጋት ኮኦፐሬቲቭ ላይ የሚታየው የኃላፊነት አይነት ምን አይነት ነው? ከስተም ቤዝድ ባህል ልማድን መሰረት ያደረገ፣ ሌጋል ህጋዊ፣ ሞራል ስነ ምግባራዊ፣ ትራዲሽናል ባህላዊ። ሞራል ነው እዚህ ጋር በግብረ ገባዊ የሆነ ኃላፊነት ነው። ሃርድ ወርከሮች ናቸው፣ ጠንካራ ሰራተኞች ናቸው። ይሄን ማንም ህግ አስገድዷቸው አይደለም። ሞራል ሪስፖንሲቢሊቲ ነው። Which one of the following body of rules is an ordinary law which governs human relationships regulating the physical properties they owe? Civil law ነው የሚሆነው። Among the different mechanism of settling dispute, litigation is different in that አሁን የተለያዩ ችግር መፍቻ መንገዶች አሉ ወይንም ግጭቶችን መፍቻ መንገዶች አሉ፣ አለመግባባቶችን። ከዛ ውስጥ litigation የሚለየው እንዴት ነው? is non peaceful way of settling disputes. litigation ሰላማዊ ያልሆነ የግጭት መፍቻ መንገድ ነው። makes use of diplomacy as an instrument of settling disputes.
ዲፕሎማሲን በመጠቀም ችግርን መፍቻ መንገድ ነው። is a system of solving disputes through mediators መሐከለኛ ሰው በማስገባት አለመግባባቶችን የመፍቻ መንገድ ነው። is a means of settling disputes through a court of law ህግን በመጠቀም በህግ መፍቻ መንገድ ነው። እሺ የተለያዩ ሴትል ችግሮችን ዲስፒዩቶችን ሴትል የማድረጊያ መንገዶች አሉ። ኔጎሺዬሽን፣ ሜዲቴሽን፣ አርቢትሬሽን እና ሊቲጌሽን አለ። ኔጎሺዬሽን ያው ድርድር ነው። ምንም ሰርድ ፓርቲ መሃላቸው ላይ ሳይገባ በፒስፉል መንገድ ሴትል የሚያደርጉበት መንገድ ነው ዲስፒዩታቸውን ሁለት ፓርቲዎች እና መሐከለኛ የለም እዚህ ላይ። it involves direct discussion ሁለቱም ዳይሬክትሊ ነው ዲስከስ የሚያደርጉት። ሁለቱም ያልተግባቡ ቡድኖች ዳይሬክትሊ ዲስከስ ያደርጋሉ። ሜዲዬሽን ማለት ደግሞ መሐከለኛ ያለ በዚህ ይሄም ፒስፉል መንገድ ነው። ዲስፒዩቶችን ሴትል የምናደርግበት ፒስፉል መንገድ ነው። ነገር ግን ሰርድ ፓርቲ ያለ መሐከላቸው ላይ በሁለቱ መሃል ሰርድ ፓርቲ ያለ የሚያግባባቸው ይሄ ሰርድ ፓርቲ ኒውትራል ነው፣ ከሁለቱም ያልሆነ ነው፣ ነፃ ነው። ስለዚህ ምን ያደርጋል? ያግዛቸዋል ችግራቸውን እንዲወያዩ እና አስማሚ የሆኑ ፖይንቶችን ለሁለቱም ያስማማል የሚለውን ፖይንት ይናገራል። እና ምንድነው the mediator enters into negotiation between dispute and seeking terms of compromise acceptable to both ለሁለቱም የሚበጅ ነገር ነው የሚያቀርበው ይሄ መሃል ላይ ያለው ሜዲయేተር ማለት ነው። ሌላው arbitration አለ። this means applying legal principles to a controversy within limits previously agreed upon by disputing parties ሁለቱ ፓርቲዎች አሉ የሚወያዩ ወይንም ዲስፒዩት የሚያደርጉ የሚከራከሩ ሁለቱ ክፍሎች አሉ። በሁለቱ ክፍሎች መሃል ላይ ገብቶ ውሳኔ ለመስጠት እንደ ዳኛ እንደ ሽማግሌ ሊሆን ይችላልና a panel of judges or arbitrators is created either by special agreement of the parties or by an existing mutual እንዴት ነው የሚመረጡት እነዚህ አርቢትሬሮች ወይንም ጀጆች ዳኞች ማዕከለኛው ነው የሚመርጡት ከሁለቱም ክፍሎች ነው። ይሄም ክፍሎች ሰዎችን ይመርጣሉ። እነዛ የተመረጡት ሰዎች ናቸው መሃል ላይ አርቢትሬተር ነው የሚሆኑት ወይንም እንደ ሽምግልና ነው እና ሁለቱም የመረጧቸው ሰዎች ይገኛሉ ማለት ነው። በተባሉት ሰዓት በተባለው ቦታ ይገኛሉ፣ ውይይታቸውን ይሰማሉ፣ ውሳኔ ይወስናሉ። litigation ከሌሎቹ ይለያል። is a process of carrying on a suit before the court ይሄ በህግ ነው፣ ህግ ፊት በመውሰድ ነው። that means it is proceeding by a party or parties against another in a court of law ይሄ ህግ ፊት ነው። ከሌሎች ፒስፉል ሜካኒዝሞች የሚለይበት ነገር ይለያል ከሶስቱ ከላይ ያየናቸው ሶስቱ። እዚህ ላይ established የሚሆነው ፕሮሲጀራል ሩል ነው። ፕሮሲጀራል ሩል ቀደም እንዳልነው ሁሉም ሰው የሚከተለው ወደ ህግ ከቀረበ ሁሉም ሰው የሚከተለው ፕሮሲጀር አለ። ሶ litigation court of law ነው፣ ወደ ህግ ፊት በመቅረብ ወደ ፍርድ ቤት በመቅረብ ነው። what attributes of modern day patriots in Ethiopia አሁን ጊዜ የሀገር ወዳድ ሰዎች በኢትዮጵያ የሚባሉት ምን አይነት ናቸው? to appear on Adwa victory day and another national holidays to celebrate በአድዋ ድል በዓል ቀን እና በሌሎች የሀገራዊ ድል በዓል ቀናት ላይ መውጣት ያ የሀገር ፍቅር ያስብላል አያስብልም? to pray for war to come to show his or her patriotism ፓትሪዮቲዝሙን ወይንም የሀገር ፍቅሩን ለማሳየት ጦርነት እንዲመጣ መጸለይ አይደለም። to pray not to see any war in one's own lifetime በዘመኑ ጦርነት እንዳይመጣ መጸለይ ይሄ የሀገር ፍቅር ያስብላል አያስብልም? giving special concern for the well-being of the country ትኩረት መስጠት አገሪቷ ደህና እንድትሆን ትኩረት የሚሰጥ የአሁን ዘመን የሀገር ፍቅር ያለው ሰው የሚባለው ይሄ ነው። which one of the following associations is not under the category of civil societies የሲቪል ማህበረሰብ ውስጥ ያልሆነው የትኛው ነው? female based political parties that fight for gender equality
በሴቶች መሰረት ያደረገ ስለ ጾታዊ እኩልነት የሚሟገት የፖለቲካ ፓርቲ environmental protection association that work for environmental well-being አካባቢ ደህና እንዲሆን የሚሰራ የአካባቢ ጥበቃ ማህበር professional association that mobilize contribution of experts የሊቆችን የሚሰበስብ የነሱን አስተዋጽኦ contribution mobilize የሚያደርግ professional association youth and women's organizations that work for social justice ለማህበራዊ ፍትህ የሚሰራ የወጣቶችና የሴቶች ማህበር ከነዚህ ውስጥ የሲቪል ሶሳይቲ አካል ያለው ነው ሲቪል ሶሳይቲዎች ማለት የሲቪል ማህበራት ነው የሆነን ችግር ለመቅረፍ የሚሰባሰቡ ወይንም የሆነን ጥቅም ለማስገኘት የሚሰባሰቡ ሰዎች ስብስብ ነው የሲቪል ማህበራት ለምሳሌ ጾታዊ ትንኮሳን የአካባቢ ጥበቃ እነዚህ አይነት ያሉትን የሚያስጠብቁ ናቸው ስለዚህ ከሲቪል ማህበራት ውስጥ ያለው ነው ሲ ነው which one of the following statements explains promise in a societal context promiseን በማህበረሰባዊ ኮንቴክስት መሰረት የሚያብራራው የቱ ነው it is a benefit what we expect from the society ከማህበረሰቡ የምንጠብቀው ጥቅም ነው responsibility what we make to fulfill እናሟላለን ብለን የምንገባው ኃላፊነት ነው word that one keeps as a secret አንድ ሰው ሚስጥር አድርጎ መጠበቅ ያለበት ቃል ነው promise what we make to improve our lives ህይወታችንን ለማሻሻል የምንገባው ቃል ነው ቢ ነው promise ለማህበረሰቡ ቃል ገባን ካልን ለማሟላት ያን ነገር ለማሟላት የምንቀበለው ኃላፊነት ማለት ነው which one of the following statement is correct about executing responsibilities ኃላፊነቶችን በማካሄድ ላይ ወይንም ኃላፊነትን በማስፈጸም ትክክል የሆነው የቱ ነው responsibility should always come with rewards ኃላፊነት ሁሌ ከጥቅም ጋር ነው ከሽልማት ጋር ነው መምጣት ያለበት if we are responsible we are likely to bear the burden of the society እና ኃላፊነት የሚሰማን ከሆነን የማህበረሰቡን burden ወይንም የማህበረሰቡን ሸክም ለማቅለል ለመሸከም እንፈልጋለን if we are responsible we are likely to be rewarded for our actions ኃላፊነት የሚሰማን ከሆነን ለሰራነው ስራ ሽልማት እንጠብቃለን responsibility often leads to a person missing out on future opportunities ኃላፊነት አንድ ሰው የወደፊት እድሉን እንዲያጣ ያደርጋል ቢ ነው ኃላፊነት የሚሰማን ከሆነ የሰውን ሸክም እንሸከማለን all of the following are common goods except one common good የሚባሉ ለሁሉም የሚጠቅም ማለት ነው ለሰው የሚጠቅም ነው ከየትኛው ውጪ prevalence of justice and social harmony ፍትሃዊነትና ማህበራዊ ሰላም መጠበቅ ይሄ common good ነው national sovereignty and state secrets የሀገር ሉዓላዊነትና የሀገር ሚስጥር መጠበቅ ይሄም common good ነው sustaining the status quo regarding gender issues ጾታዊ ጉዳዮች አሁን እንዳሉ ማስቀጠል ይሄ common good አይደለም equality across genders and diversified groups በጾታ እኩልነት እንዲሁም የተለያዩ ልዩነት ያላቸው ግሩፖች እኩልነትን ማስጠበቅ ይሄ common good ነው ለሁሉም የሚጠቅም ማለት ነው one can effectively practice his or her national responsibility as a citizen by አንድ ሰው የራሱን አገራዊ ኃላፊነት effectively ተወጣ የምንለው እንዴት ነው resolving conflicts that arise due to failures of mutual understanding by peaceful ways አለመግባባቶች ሲነሱ በሰላማዊ መንገድ በመፍታት participating in armed struggle to overthrow non-democratic governments and their supporters ዴሞክራሲያዊ ባልሆኑ መንገዶች ኃላፊነት ላይ የወጡ መንግስቶችን
ለማውረድ የትጥቅ ትግል ማድረግ prioritizing on one's personal capabilities and leaving social responsibility to others የራሱን ኃላፊነት የራሱ ነገር ላይ ትኩረት በማድረግ ማህበራዊ ነገሮችን መተው taking one's share in the public property by any convenient means like looting የህዝቡን ፕሮፐርቲ ወይንም የህዝቡን እቃዎች በመስረቅ የራስ ማድረግ ስለዚህ አንድ ሰው ኃላፊነቱን ተወጣ የምንለው ግጭቶችን ሪዞልቭ በማድረግ ነው በፒስፉል ዌይ as a taxi driver Mr. Gulumma is a well-known public servant and taxi driver ነው Mr. Gulumma የታወቀ የህዝብ አገልጋይ ነው he worked for about 20 years and he rarely committed faults ለ20 አመታት አካባቢ ሰርቷል ብዙም ጥፋቶችን አልሰራም while he was on the way to home after a regular work a drunkard man collided with his car ከስራ ወደ ቤቱ እየተመለሰ ያለ ጠጥቶ መሽከረከር ሰው መኪና ተጋጨበት እየነዳ የነበረው ሰው it was not Gulumma's fault and nobody could label him a criminal የጉልማ ጥፋት አይደለምና ማንንም ጉልማን ወንጀለኛ ነው ሊለው አይችልም but he took the man to a hospital and reported the case to a police officer ነገር ግን ሰውየውን የተገጨውን ሰውየው ወደ ሆስፒታል ወሰደው ጉዳዩን ለፖሊስ ኦፊሰር አሳወቀ what can be said about Gulumma's action የጉልማን አክሽን ምን ልንለው እንችላለን he was responsible for his actions ለሚያደርገው ነገር ኃላፊነት የሚወስድ ሰው ነው he was irresponsible in connection with his reaction to drunkard man ጉልማ irresponsible ኃላፊነት የማይሰማው ሰው ነው ከጠጣው ሰውዬ ጋር ያለው ግንኙነት there is no special issue in his actions እሱ ባደረገው ነገር ምንም የተለየ ነገር የለውም he was a criminal and he should not be free by the court ወንጀለኛ ነውና ነፃ መሆን የለበትም ነው ኃላፊነት የሚሰማው ሰው ነው ጉልማ these days many people are earning good amount of money by participating in online marketing በዚህ ጊዜ ብዙ ሰዎች በኦንላይን ማርኬቲንግ በኢንተርኔት ኦንላይን ገበያ ላይ በመሳተፍ ጥሩ ገንዘብ እያገኙ ነው ultimately our purpose of spending our time is to get money ultimately ፐርፐዛችን ጊዜ ማባከናችን ካልቀረ ገንዘብን ለማግኘት እየሆነ ነው the youth are now rich because their adoption of an effective money approach and efficient use of technology ወጣቱ አሁን ሀብታም እየሆነ ነው ቴክኖሎጂን ከመጠቀም አንፃር ያለው approach evaluating this reality one can say ይሄን reality በማየት አንድ ሰው ምን ሊል ይችላል if a significant number of youths can earn money through such shortcuts it may deteriorate the work habit and affect the personal and national self-confidence ሰዎች እንደዚህ በአቋራጭ በቀላሉ ገንዘብ ማግኘት ከቻሉ የሥራ ባህላቸውን እና የዜጎች የሥራ ባህል እንዲሁም self confidence እየወረደ ይሄዳል if a significant number of youths are participating in such easy ways of getting money then it starts to the development of the national economy ወጣቱ በእነዚህ በቀላሉ መንገድ ገንዘብ እያገኘ ከሆነ የሀገር ኢኮኖሚ አሪፍ ደረጃ ይደርሳል traditional means of production and income generation can be replaced by modern mechanisms of cost effective income generation ባህላዊ መንገድ የማምረት መንገድና ገቢ የማግኛ መንገድ ወደ ዘመናዊ ቢቀየር የተሻለ ይሆናል ሊተካ ይችላል if money can be earned through such time consuming and technologically friendly manner then the government should give priority to it and collect proper tax from the incomers ገንዘብ በእንደዚህ አይነት መንገድ በቴክኖሎጂ የሚገኝ ከሆነ መንግስት ከእንደዚህ ገቢ ከሚያገኙ ሰዎች ታክስ መቁረጥ አለበት ቢም ሲም ዲም የሚመሳሰል ነገሮች አሏቸው
ቢ ይመስለኛል እኔ ሲምዲም ይመስል ነገር አላቸው ግን አሁን እዚህ ካለው ሐሳብ አንፃር አንድ ሰው ምን ሊል ይችላል ገንዘብን እንደዚህ በቀላሉ መንገድ ማግኘት ከተቻለ የሀገሪቷ ኢኮኖሚም ያድጋል የሚለው ይመስላል Which one of the following clearly puts the pros and cons of economic globalization? የኢኮኖሚክ ግሎባላይዜሽን ዓለም አንድ መንደር መሆን ነው። በኢኮኖሚው አንድ መንደር መሆን ጥቅሙና ጉዳቱን የሚያሳየው የቱ ነው? Since it is technologically supported, economic globalization is irrelevant for developing nations that depend on traditional farming. ቴክኖሎጂካሊ ሰፖርትድ የሆነ ስለሆነ ይሄ ኢኮኖሚካሊ ግሎባላይዜሽኑ በቴክኖሎጂ የታገዘ ስለሆነ በማደግ ላይ ላሉ ሀገራት እንደ ባህላዊ ግብርናን የሚከተሉ በማደግ ላይ ላሉ ሀገራት ጥሩ አይደለም irrelevant ነው while globalization is inevitable economic influences are normal among states hence adopting one economic system may not be useful globalization የማይቀር ስለሆነ ኢኮኖሚያዊ ተጽዕኖዎችም በአንዳንድ ስቴቶች ላይ ምንድነው የማይቀር ነው ስለዚህ ኢኮኖሚክ ሲስተም may not be useful ኢኮኖሚክ ሲስተም ላይጠቅም ይችላል since globalization is manifested in the form of technology and communications it rarely affects the economic system of nations ግሎባላይዜሽን በቴክኖሎጂና በግንኙነት የታገዘ ስለሆነ ብዙም የአንዳንድ ሀገራትን ላይጎዳ ይችላል የአንዳንድ ሀገራትን ኢኮኖሚክ ሲስተም ይጎዳል ሁሉም ማይጠቀም ከሆነ ማለት ነው with the possibility of certain bad consequences economic globalization enriches the economic beliefs and ideas of nations መጥፎ ውጤት ሊኖረው ይችላል በሚል እሳቤ የሀገራትን ሐሳብና አስተሳሰብ ሊያሳድግ ይችላል ግሎባላይዜሽን ከነዚህ ኤ ላይ ያለው ዞሪ ቢ ላይ ያለው ግሎባላይዜሽን የማይቀር ስለሆነ የሆነን ኢኮኖሚክ ሲስተም አዶፕት ማድረግ ዩዝፉል ላይሆን ይችላል ጠቃሚ ላይሆን ይችላል ለዚህ አስፈላጊውን ኢኮኖሚክ ሲስተም መቅረጽ ያስፈልጋል